na diberkati Tuhan marhite kebaktian nangkaning. Jadi alani naeng ma ulahononta pesta adat. Alai na parjolo naeng patupaonta olopolop dohot las ni rohanta mamuji Tuhanta i. Didok di buku Parpsalmen i, puji hamu ma Jahowa mardongan uninguningan, tulila, ogung dohot sordam. Puji hamu ma Jahowa marhite panortoron, na marsomba hujung dohot na mangaliat. Jadi on do na naeng gabe sirenungkononta tu adopan ni Debata, nasa na mangulahon adat Batak i maroja tu lomo ni roha ni Debata, gok pasupasu. Gok pasupasu jalonta, jala i do nang ruhut ni hita halak Batak na mangulahon adat. Jadi alani taparade ma rohanta asa tapinta musikta te. Di hamu pande nami na malo, hami sian bona suhuton Baturaja, songon i nang di haha doli, anggi doli, pinompar ni ompu i Raja Silahi Sabungan, rap dohot boru, bere, ibebere dison jongjong marsiadopan. Gabe ma gabe. Naeng patupaon nami pamujion nami tu adopan ni Debata marhite uninguninganmuna i. Holan. Alani paramusik nami, asa alualuhon damang ma tu Amanta Mulajadi Nabolon, asa ditiroi sude nasa ulaon dohot di angka pangkataion sian na mamungka sahat tu na marujung. Gabe ma gabe. Gabe jala horas. Lobi sai marpamuati rohana, jala dipatiur sude roha pikiran nang gogo dilehon laho mangulahonsa. Nuaeng pe alualuhon do amang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo on. Gabe ma. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas. Nunga tung ialualuhon damang tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Gabe ma. Ai tung adong di angka na marlobi hurang pangkataion di pangkoling nang di pangalangka, sai unang marsijujuran, tongtong di bagasan na marsibolusan. Alani nuaeng pe hupinta hami ma gondang nami. Gabe ma. Pasahat hamu ma jo napuran tiarta. Gabe jala horas amang. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, mula ni uma ijuk tu uma ni uma gorga. Asa pitu do mata ni ari, 12 mata ni bulan. Sai tubu ma anak na malo martahi dohot boru na boi pangulaian. Emma tutu. Baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu tu gondang somba. Gabe ma. Gabe ma jala horas di hamu pande musik nami. Gabe ma gabe. Nunga tung tangkas dibaen damang gondang mulamula laos mangihut do gondang somba. Gabe ma. Nuaeng pe asa Mangaliat hami di pogu ni alaman andar na bidang on, asa tung liat gabe, liat horas, ditamba ni naung adong tumpahon ni Amanta Debata. Di sude hami na marhahamaranggi rap dohot boru nami di bagasan ombas on. Songon on ma annon tabaen. Parjolo ma pengantin tua. Mangaliat laos mangihut ma ama, mangihut ina. Ate. Baris dua. Asa mauliate ma i Jahowa. Mansai torop hita huida. Asa memadai tempat on. Ate, mauliate ma. Jadi, baen damang ma gondang liat i, asa mangaliat gabe hami ni mangaliat. Gabe, Bang, gabe. Masuk ma ho, ketua. Buas kan? Loja? Olo, olo. Jadi gabe jala horas ma. Di hamu amangboru nami, ulek hami pe annon tingki di hamu ate. Hami ma jo. O, gabe ma. Jadi songon on ma tabaen, asa marsiolopolopan hita. Asa marsiolopolopan. Parumaen ma dohot inong, dohot na marhahamaranggi. Ndang i, parjolo mangolopi angka hahaangginta. Dung i annon mangolopi ma muse angka hahaanggi tu hamu. Laos disi ma hita annon na marmeme. Ate. Olo, sambil mangolopi, laos disi ma hita na marmeme. Alai atik pe songon i boi annon tabuat dia na lumehetna. Ate. Jadi, horas ni roha hami pande nami. Gabe ma gabe. Di hami na marhahamaranggi, rap dohot paniaran. Di na huliathon hami gondang liat. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai liat gabe ma liat horas. Gabe do. Sude pinompar ni Ompu i na dison Raja Silahisabungan rap dohot boruna. Nuaeng pe naeng marsiolopolopan ma hami pande musik nami. Gabe ma. Asa anggiat ia tung adong angka na humurang. Di pangkalangka, di pangkuling, di pamereng, nang di angka pangalaho nami, di hami na marhahamaranggi, rap dohot paniaran nami, asa salpu i, jala sesa i saluhutna sian ganup roha nami be. Nuaeng pe baen damang ma gondang olopolopi. Nuaeng pe nga ro bona suhutta. Nian sude do hita suhut ate. Alai martampuk bulung do, marbona sangkalan, adong bonana. Jadi alani i las ma rohanta, gok ma rohanta di haroro nasida, songon na mandok mauliate jala marlas ni roha tu hita, mangolopi hita di bagasan ombas on. Jadi nuaeng pe, molo nga mamanuti, mambuka. Molo nga tajalo, mangalehon. Jadi alani i ale, tarsongon on ma roha. Parjolo ma taolopi jo muse bona suhutta ate. Dung i adong ma waktuna na tabaen muse, songon na marmeme angka pahompunta on, anakta on dohot borunta ate. Jadi songon i ma nga do rohanta ate. Gabe. Di hamu pande musik nami na malo. Gabe ma, gabe. Nunga tung gok las ni roha nami di hami angka na martuat, marhahamaranggi, na martinodohon di bagasan ombas on, di na marsiudopan hami. Alani nunga ro bona suhut nami mangolopi hami angka hahaanggina di bagasan ombas on, las roha nami. Asa gok na uli, gok na denggan naeng ma balosan nami di na mangolopi bona suhut nami di bagasan tingki on. Songon i nang na mamohol anakkon nami dohot boru nami. Baen damang ma na mardomu tusi bah. Gabe ma, gabe. Di bagasan tingki on tapohol ma ianakhonta on, pahompunta on. Tapohol, tameme marhitehon poda. Songon i ma na naeng gabe dohonon tu hita asa di bagasan las ni roha dohot di bagasan pasupasu sian Tuhanta i tapangke. Di bagasan tingki on asa anggiat anak na maju anakta on, boru na olo mangihut borunta on, sai tenggeng saur matua anakta dohot parumaen laho marmuduhon na tolu on tu joloan ni ari, ate. Jadi nuaeng pe di hamu pande musik nami, asa hupamehon hami jo poda na tur tu angka pahompu nami on. Baen damang ma na mardomu tusi. Gabe ma. Jadi songon i ma nuaeng, Inang, dohot di amparan i ma nuaeng dison ate. Molo pe songon i, tangihon hamu muse jo. Parrohahon hamu muse jo. Halo. Parrohahon hamu son. Yang sama na angka dakdanak on nangkin unang dipapungu. Molo pe songon i na boi tarbaen hami hahanggim, bapa, inong, ate inang da, maminta mamasu ma i marlipat ganda pasupasu ni Tuhan pangkeonmu. Songon i ma nang tu anaknami, pahompunami da. Ia. Borunami, anaknami son, baik-baiklah sekolah. Kalau ada tadi untuk saweran itu, bikin ajalah beli pulpen, beli buku ya. Ya, kalau memang bisa ditabung, tabunglah untuk mau sekolah ya. Baik-baiklah sekolah ya. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Angka amangborunami, namborunami, songon naung tangkas diparrohahon hamu, hami nga marsisiukan hulahulamu. Jadi nuaeng pe hulehon hami ma jo tingki on tu hamu amangborunami. Ro ma hamu sahalak manjalo mik on. Jadi santabi godang ma di punguan na marlas ni roha. Tama hita mangkaulatehon denggan ni basa ni Tuhanta. Di na marlas ni roha hita, di na manjalo sulangsulang pahompu, i ma keluarga ni laenami. Songon singkat ni las ni rohanami, hami sian pomparan ni namborumuna na sasada i, i ma songon bultak bagar ni manang parama ni ompung na jolo i, i ma pomparan ni si Lomo. Hami ma sian bona dolok satu-satuna namborumuna. Boasa hutandashon i, songon laengku par Kalimantan. Olo do sipata didokkon tulang tu ahu. Luar biasa, boasa ndang ditanda namboruna i na rohangku. I do sai hubaranihon apala di boasa on mandokkon hata. Asa tangkas diboto hamu, namboru ni tulang na manubuhon hamu ma ahu. Satu-satuna, jala i do parama ni ompungta na parjolo i. Di silas ni rohanami, tung songon on pe haroronami dohot ibotomu, alana ndang sanga hupaboa tu hahaanggingku. Nian rap udur do hami mangadopi pestanta on. Ba las ma rohamu, tung songon i pe annon sombanami na boi hupasahat hami. Mauliate ma di hamu, mauliate di Tuhanta. Tambai ma anggia. Gabe ma jala horas, songon i ma ra nang hami saluhut boru, bere, ibebere, molo tung sada pe hatanta ate, lumobi na maminta gondangta, dos ma roha. Mauliate ma di Debata, lumobi ma di partingkian on. Di naung dao tangkas diinta ni rohanta, lumobi ma laenami dohot besannami dohot angka paramannami. Di na naeng manggarada adat partingkian on hita tu raja ni hulahulanta marga Sinaga. Pasahat ma Debata, dipasupasu ma ulaon on mardalan dohot denggan, gabe las ni roha ma i di hita hatuaon, dohot sangap ma i di Debata. Tuson hami ro patandahon na pataridahon sangapmu sian hami angka gellengmu. Molo tung songon on pe haroronami gellengmu, las ma rohamu. Alani i di hamu pargonsinami, parmusiknami, di na naeng marsomba hami. Gabe ma. Baen ma amang gondang somba. Gabe. Jadi mauliate ma di hamu angka raja ni amangborunami, berenami nang ibeberenami. Tung hubereng hami do balga ni rohamuna i ro ma marsomba tu hami angka hulahulamu di bagasan ombas on. Hatamu lapik, holan jarijari sampulu unduk simanjujung mandapothon hulahula. Alai tung tangkas hubereng hami, dibaen hamu do marbungabunga tangannami marhite ringgit sitio suara. I ma pintapintamu tu hami angka hulahulamu. Hami pe martangiang ma sai lam tu tiona ma angka aek inumonmuna tu joloan ni ari on. Tiur angka pansarianmu, gabe angka na niulamu, lam tu majuna angka berenami, pungu sitondinami tu joloan ni ari on tumpahon ni Amanta Debata di hamu. Sai tenggeng saur matua angka na matua tu joloan ni ari on tumpahon ni Amanta Debata. Angka amangboru, namboru, tung luar biasa do di balga ni rohamuna i ro mandapothon hami hulahulamu di bagasan ombas on. Alani, rade ma hamu angka amangborunami mardomu tu partingkian on, antar godang dope on, nian tung so godang pe, tongtong do balosannami angka na uli na denggan i, marhite na manabenabei hamu. Nuaeng pe maju ma hamu, jala baris ma hamu dohot denggan. Di hamu pande musiknami. Gabe ma gabe. Nunga tung tangkas hujalo hami. Satongkin do, satongkin. Olo, asa tarida hami nangkin nga marsiolopolopan. Hamu naeng do poholannami, sabesabeannami. Di pande musiknami. Gabe ma gabe. Nunga hujangkon hami di haroro ni boru, bere, ibeberenami di bagasan ombas on marsomba tu hami. Alani naeng ma poholonnami jala sabeannami angka borunami on. Na uli ma. Dohot berenami on dohot angka amangborunami on. Baen damang ma na mardomu tusi. Gabe ma gabe. Pinompar ni ompu i sian Sibaturaja. Luar biasa do hubereng. Mansai sada dipangke hamu ulos ni ompu i. Ulos ni ompunta i ate. Angka na so adong dope i pesan be ma bah. Ate. Adong do na siboan hamu do. Ai na rohangku be. Jadi nunga be ate, nga gok be las ni rohanta sude ate. Angka inang ate. Nunga gok, songon i ma nang di angka amangboru nami, namboru nami. Alani sada ma rohanta mangido tu parmusikta, ditaringot hasahatan di sitio-tio ate. Di pande musik nami. Nunga tung gok las ni roha nami na marhula boru di bagasan ombas on. Gabe ma gabe. Nang di angka hami na marhahamaranggi, nang di angka boru nami on di angka na marpariban. Di na patupahon tortor embas maradophon Debata. Songon i ma nang di hami bona hasuhuton di bagasan ombas on. Alani pande nami na malo on nunga tung gok las ni roha nami. Na uli ma. Asa sahat na uli sahat na denggan, tinahu mual tio ma binahen hasahatan. Gabe ma. Baen damang ma sitio-tio las, ampehon ma tu hasahatan. Gabe jala horas ma. Sada, dua, tolu. Horas. Jadi denggan ma hita maruduran laho manjalo di haroro ni hulahulanta ate. Hurasa nga boi, nga jam 12 lewat. Molo inong boru Tanggang i joloan ma, songon i ma nang parumaen dohot anak dohot pahompu. Baru marurutan ma hita muse annon sahat tu pangido roha nami. Di haradeon ni raja ni hulahula nami Sinaga, asa baen hamu ma angka raja nami uduranmuna laho mandapothon hami, asa hutomutomu hami hamu saluhutna di angka raja ni hulahula nami. Songon i ma dohonon nami amang raja nami. Annon uduran ni hulahula Raja Sinaga dohot rombongan. Hutomutomu hami ma uduran ni hulahula nami Sagala. Tulang Sinaga. Bona tulang Sitanggang. Bona ni ari Sijabat. Dohot tulang na robo Simarmata. Dohot hulahula na marhahamaranggi. Apa amangboru? Amang, ada di amangboru. Sitanggang, Sinaga, Panjaitan, Limbong, Girsang, Sinaga, Sitanggang, Sinaga, Sinaga, Simangunsong, Simanjorang, Tamba, Sitanggang, halak Cina. Hamu pande musik nami. Ala nga rade rombongan ni hulahula nami Raja i Sinaga na niambangan. Baen damang ma musikna asa hutomutomu hami. Jadi, rap ma hita. Songon i nang di hulahula nami saluhutna. Dung selesai uduran ni hulahula bolahan amak Sinaga. Di uduran ni raja ni hulahula nami Sagala. Songon i ma tulang Sinaga, bona tulang Sitanggang, bona ni ari Sijabat, tulang na ro Simarmata. Raja nami, nunga ro hami laho manomunomu hamu. Ro ma hamu raja nami. Silalahi di hita sijalo tintin marangkup marga Sagala. Luhut ma dohot angka pomparan ni ompunta si Raja Naimarata. Boru, bere, ibebere, asa rap sauduran ma hita. Gabe ma jala horas. Sinaga, bona tulang Sitanggang, bona ni ari Sijabat, sude ma na margoar hulahula nami. Sauduran ma hamu raja nami. Olo, sauduran ma hamu. Baen parmusik nami. Dapot do inang, las roha, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Inang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di ho inang. Ai ndang na mora ho inang, ndang maduma ho, laho hami humongkop gelleng ho. Marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami, las ma rohami inang, inang na uli lagu. Di holong ni boi dapotan, masih di rohangki, hasangapon i dapot do inang, las roha, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Inang na uli lagu, inang na uli basa, mauliate ma di ho inang. Ai ndang na mora ho inang, ndang maduma ho, laho hami humongkop gelleng ho. Alai marparbue do upa ni lojami. Inang, las ma rohami, las ma rohami, inang na uli lagu. Mengkel ma ho inang, mengkel ma ho inang di hatuaonmi. Dohot balga ni holongmi, masih di rohami, hasangapon. Las roha, mengkel ma ho, ganjang ma umurmi. Horas. Jadi sahali manghamauliatehon ma annon hami. Iba naung marmeme i haroa nangkaningan sada ma i ate, di hita sude dohot boru. Jadi nuaeng pe tu hamu raja ni hulahula nami ma hupasahat hami partingkian on di ayat 2. Tu hamu ma raja nami. Jadi di hamu pande musik nami, pangido hamu hian ma jo laguna. Nga pesak hamu hian. Oh? Tangiang ni dainang damang, damang dainang. Unang holan inang, ate. Ingkon dohot do amang, tangiang ni damang dainang. Diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Unang hita tongki di parngoluon on. Upa ni rojami, humongkop gellengmu. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Pengge saur matua, pengge saur matua, paihut-ihut hami. Pengge saur matua, pengge saur matua, paihut-ihut hami. Uda ina tongki di parngoluon on. Upa ni rojami, humongkop gellengmu. Mauliate ma inang, di sasude pambahenanmi. Pengge saur matua, pengge saur matua, paihut-ihut hami. Pengge saur matua, pengge saur matua, paihut-ihut hami. Horas. Mauliate ma di boru Pariban. Lumobi ma di raja ni hula-hulanami, tulangnami, nang angka nantulangnami saluhutna. Di las ni rohamu ro marmeme ianakhonta on, pahompumuna on, marhitehon ringgit do soara. Alani i angka rajanami, sai anggiat ma marpeak tu na uli, marpeak tu na denggan, laho pangkeon ni pahompumuna on, beremuna on, angka tulang, tu joloan ni ari on. Ndang tarbalos hami i, martangiang ma hami tu Amanta Debata, tenggeng saur matua hamu saluhutna, songon nidok ni ende na nangkaningan, asa adong na gabe paihut-ihutonnami, lumobi angka pahompumuna on, boru sitondimuna on. Jadi, alani angka rajanami, bagot do i na marhalto, niagatan di topi ni robean, di sude angka meme na uli, meme na denggan na pinasahatmuna i, horas ma helamu dohot borumu na manjalo, songon i nang angka pahompunta, tu hipasna ma hamu angka raja ni hula-hulanami na mangalean. Ima tutu. Mangaradi ma hamu rajanami, asa ro hami pasahat uhumnami. Ro ma jo hamu pengantin tua tuson. Hinsat ma hita. Son, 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 son. Hinsat ma hita sude. Naung sisada jalo ma hita sude ate. Di hita na marhahamaranggi. Iya. Oho, pahompunta on, pubur sitondimuna on. Anak dohot boru. Ima rajanami di las ni rohanami. Mandapothon hamu, huboan hami ma sipanganon na tabo. Marhitehon lompan na marsaudara, marhitehon parjambaran. Molo pe songon i nantulang-tulang na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on, na pinatupa ni angka pahompum on. Tung luhut ma las ni roha ni raja i manjangkon di haroronami. Las ma roha ni dainang, las roha ni angka damang manjangkon di na hupatupa hami on. Asa martangiang ma hamu tu joloan ni ari on. Asa boi lam denggan sian i muse patupaonnami maradophon hamu. Asa dapot ma songon i na matua. Asa bagot do i na marhalto niagatan di robean. Horas ma hamu raja nami na manjalo huhut manganhon. Tu hipasna ma hami gellengmuna mangalean. Ima tutu. Ayo, salam ompung. Di hamu boru nami, gok hamu tuson. Na hombar sipasahaton tu paribanmu. Jadi, songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, dongan sahuta nami. Pauli di ari na denggan on marpungu hita di inganan on, di bagasan las ni roha dipasupasu Tuhanta. Di na ro hamu mandapothon hami pasahathon silas ni roha nami marhite juhut na marniadopan. Di bagasan tingki on pe ro ma hami mandapothon hamuna pasahathon indahan las dohot dengke sitiotio di atas ni pinggan na hot. Marhite tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata tu joloan on, hot di hita panggabean, hot nang parhorasan. Jala las pamatangmuna mangan indahan las na hupatupa hami. Jala tongtong tangiang nami tu joloan on, lam tutu nama mual tahunonmuna dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Songon on pe angka amangboru namboru na boi tarpatupa hami mandapothon hamuna. Ndang hulahon hami holit, tongka mangoloi tois. Metmet ndang pola sihataon, balga so pola sipujion. Molo tung mangkurangi pe di dalan roha ni amangboru nami, martangiang hamu tu joloan on, gabe na niula ni tangan nami hulahulamuna, sinur pahanpahanan nami, asa boi bagasan on pasahaton nami ma las rohamuna. Asa atean na matua ma dohonon nami, asa pinasa ni siambalo ma di tomba ni Sileang. Horas hamu amangboru nami namboru nami na manganhon, suang songon i ma hami hulahulamuna na mangalean. Ima tutu. Marsijalang na jolo na be ma. Hupasahat hami tingki on tu hamu hulahula nami Sihombing. Amangboru, ala hubereng hami torop do udoranmuna di hamu angka na mardongan tubu nang di angka borumuna, nion ma panoropi na amangboru da. Gabe tulang, gabe, gabe, gabe tulang. Mauliate ma di Tuhanta di tingki na lehet on, ima di naung tuk dipatupa Tuhanta angan-anganmuna, boi diulos Tuhanta di angka sangkap na uli na pinarsintamuna saleleng on di na ro hamu pasahathon sulangsulang pahompu tu hulahulamuna. Jadi dison ro do hami tulangmu laho pasahathon dengke tio, dengke sahat. Asa anggiat tung tiona ma tutu idaonmuna tu joloan ni ari on pasupasuon ni Tuhanta. Las ma antong rohamuna manganhon dengke na hupasahat hami na songon i ma taringot indahan las, las roha ni badan, las roha ni tondi. Manganhon na pinasahat ni hami tulangmu. Antong asa songon hata ni natuatua i ma dohonon nami. Asa tintin na tinopa inna golang ihot pangarahutna. Songon i pe na tarpatupa ni hami tulangmu dohot angka nantulangmu. Asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma di hamu angka pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma di hamuna berenami dohot borunami. Dison bere dohot ho boru, adong do pasahatonnami marhitehon di na manggar adat na gok ho tu hulahulamuna marga Sinaga. Huboan hami do indahan las dohot dengke simudurudur. Asa anggiat tu joloan ni ari on mudurudur borungku dohot berengku saluhutna nang angka pahompunami i tu dolok tu toruan. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, bere dohot ho boru, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna. Ndang na mangkolit hami boru dohot ho bere. On dope na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on. Asa las ma roha ni badanmu, las roha ni tondim. Asa dohononnami ma hata ni na matua i. Asa tao ni siambalo ma inna paridian ni leangleang. Horas ma antong hamu na manjalo, suang songon i ma hami na mangalean. Ima tutu. Salam. Ima da bere da. Ini ado, Ama ni Kedin. Pak Gloria Pintu Batu, boru Simanjorang. Baru Ama Apen. Nai Agus. Paisa. Ama Ronaldo. Amang. Jesdi Pintu Batu. On ma sulang tu pinompar ni ompunta. Parumaen, boru Cina. Toga Sinaga. Molo boi par sektor 2 ma jolo. Nunga? Pinompar ni ompunta Toga Sinaga. Tu pomparan ni bapa nami Ompu Eben Pintu Batu. Sulang tu pinompar ni ompunta Raja Uruk. Parsanggoman ma tu nasida. Pomparan ni Ompu Eben Pintu Batu. Boasa tu ompung on, nyo, Bapak Udo. Pinabang tu pinompar ni ompunta Raja Monor. Ompu Leo Pintu Batu. Sinaga Monor. Pomparan. Tu boru ni Sinaga Uruk. Pajelita manang Jupen. Boru Sinaga Uruk, nian, nian. Gabe horas. Ro hamu tuson. Pomparan ni boru ni Sinaga Monor. Ompu Dingin Pintu Batu. Ompu Dingin. Boru ni Sinaga Monor. Ompu Dingin. Boru ni Ompu Ratus. Nya, nya, nya boru Ompu Ratus. Pomparan ni Ompu Dingin Pintu Batu. Nga. Boruna i mangkarai, unang, unang inongna. Sahat. Boru ni Ompu Ratus hamu. Ompu Torang Raja. Torang Raja. Gabe horas. Jadi somal do ulaon ni ompunta. Ompu Ala sian pinompar Sinaga Uruk ma na marulaon on. On ma sulang tu Siatautan. Tu boru nami ma. Parjolo tu boru nami Bapa Dina Samosir. Iya. Bapa Dina Samosir. Raja. Boasa tu Bapa Uda i, Bapa Uda i. Uda ma ulaon on sian Sinaga Uruk. Mak Kiki. Nian ma sulang tu pinompar ni ompunta anak manjae. Hela i Jawa. Simanjorang. Nga? Hela nami Bapa Iren. Songon on, Simanjorang, Simandalahi, Maringga, Simaibang. Bapa Iren. Sisada jalo ma hamuna. Bapa Kalpito. Simanjorang, Simandalahi, Simaibang, Maringga. Sisada jalo. Iyo. Nomor sada do ho di au ito. Oke, punya do ho rahasia. Panampilanmu haburjuon. Ia adek nami, keluarga besar Silalahi, adek nami. Buat ma jolo. Si Priska. Sonang ro do hami. Somba na gok, buat jo somba na gok. Las situtu roha nami nang. Ibaen ho ulaonmu di bagasan sadari on. On ma somba na gok tu tulang pungu nami, manalu, manalu te. Manalu. Torop so piga hami ro, las ma roham da nang da. Jadi hami donganmu saulaon nang, las situtu roha nami nang. Nunga dibaen ho songon on di bagasan tingki on, i ma na manggalar utang ho tu hulahulanta Sinaga. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on nang, lam ditambai ma di hamu hahipason dohot angka rejeki, sai tamba, tamba, tamba ma di angka pahompuon, angka parsikolaan na timbo, asa lam tamba las ni rohamuna di keluargamuna Silalahi. Tatangiangkon ma inang angka pahompuon, boi lobi sian pangkatmuna na dua dohot anak niba on tu joloan ni ari on. Tung las situtu do roha nami di bagasan tingki on, di undanganmu tu hami. Nang pe songon on parro nami nang, las ma rohamuna keluarga Silalahi. Asa anggiat tu joloan ni ari on lam boi hita marsitogutoguan, marsiaminaminan di angka ulaon ni angka donganta sada ulaon tu joloan ni ari on. Las ma roham anggi dohot anak niba, tung songon on pe parro nami on, marboha bahenon ma ho, ala pas libur, ndang boi ro godang donganta. Las ma rohamu da nang da. Kami dari Ikatan Penyuluh KB Kabupaten Dairi juga turut bersukacita atas pestanya kakak dan keluarga. Sebenarnya tidak banyak lagi yang bisa kami sampaikan karena ini melanjutkan, ya. Jadi kepada kakak, Kak Priska dan keluarga, semoga lebih lagi berbahagia, lebih berbahagia dari sekarang. Kalau dibilang dua anak cukup, sudah terlanjur besar-besar tiga orang. Jadi kami turut bersukacita, Kak, atas pesta adat kakak ini. Mudah-mudahan ke depannya rezekinya makin lancar, penuh dengan berkat, dan lebih akur lagi, lebih bahagia lagi bersama dengan keluarganya. Ini ada kita kumpulkan sebagai tanda sukacita kita. Besar kecilnya itu adalah kesepakatan kita bersama. Kami berharap itu dapat digunakan ke tujuan yang baik. Terima kasih, itu dari kami. Ndang denggan di basana. Lumban gaol. Boi las ni roha hita di sadari on. Ito do lae. Manik. Dison ro do hami dongan sapunguanmu lingkungan Antonius Kalang Simbara. Purba. Punguan sian Gereja Katolik. Tung songon on pe ito lae. Haroromami las ma roha ni badan. Jadi di hamu na dua pengantin tua. Siregar. Mauliate ma. Pasahat ma jo tu paraman boru-boru. Pasahat tu Tuhan. Boru Hopi. Di denggan ni basana. Boi saonari dipasahat ulaon na gok. Selama on kredit dope lae, kan ito on. Jadi saonari nga lunas be. Mauliate ma di Tuhan. Sai anggiat ma tutu tu joloan on lam tu sehatna hamu na dua, songon i sude angka berenami. Dao angka panais pamatangna, gok las ni roha tu sude keluarga dohot sude keluarga Silalahi dohot Sinaga. Jadi songon i ma ito sian dos ni roha di punguanta, tung otik godang na boi dipasahat hami sian punguan lingkungan Antonius, las ma roha ni badan dohot tondimuna ito. Sai Tuhan ma mamasu-masu. Songon i natua-tua dohononnami. Sahat ma muse nga sahat tu tulang dia. Otik so sadia pe ito na boi dipapungu hami laho mangurupi hamu, Tuhanta ma na mamasu-masu. Emma. Ditambai. Jadi naeng pasahat pangurupionnami tu hasuhuton, baen ma. Pasahat ma muse jo tu boru ni si Raja Urup. Boru ni si Raja Urup. Oleh kuasa yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. tu joloan sadari on, lam tamba angka silas ni roha di hamuna keluarga besar, hugoari ma jo ho itongku si Friska. Tangi. Jadi dison hami ro sian punguanta i, sian Yasmada 2001, na 25 taon hape. Tabaen gurutta on. Anggiat ma tetap boi bertahan punguanta on di angka silas ni roha dohot angka di bentuk segala ulaon. Adong dipapungu hami itongku sian punguanta i, molo otik so sadia pe na tarpapungu hami, molo tung tu sira pe anse ma daionmu, molo tung tu gula pe lam tonggi ma tong parniahapanmu. Molo hudokkon martinodohon anak ndang bera, tangi, alai martamba ma angka pasupasu di hamuna saluhutna tu joloan ni ari on. Alana hubereng tongkin nai angka pangoli anak nama dohot pangoli boru hita. Jadi di pengantin tua ma hudokkon sahali nai, selamat berbahagia. Molo tung torop so piga pe hami na ro on, mardomu angka sibukan itongku dohot laengku, marsiantusan ma hita disi. Asa dipasahat hami songon sipasahatan nami dison, asa sahat-sahat solu ma sahat tu bontean, dipasahat hami sipasahatan ni on, sahat ma hamu saluhutna, horas jala gabean. Na malo nami. Asa dipasahat hami sipasahaton nami tu dongan nami saulaon. Baen amang na hombar tusi. Silalahi, dison jongjong do hami sian tongatonga ni punguanta, punguan Toga Sinaga na adong sektor 24. Dison do hami rinding di angka boru, bere dohot di angka paribanmuna ate tu ate, ate le ate. Lean do hurang so sahat tu hami, pinasahat ma jo tu angka boru lae nami. Songon i ma di hita. Ima, sonang ma hita, gabe ma horas. Jadi songon i ma, mauliate ma di Tuhan parjolo, na mangalean di hita ari na uli, ari na denggan. Tongon di ari sadari on. Mauliate dipasahat roha nami tu hamu keluarga besar, laengku, lae si Prima dohot ito, saluhutna ma hamu pandohan nami ate. Marhite gokhon dohot joujoumuna. Ro do hami sian tonga ni punguanta sektor 24, ima na adong na tapatupa di Perumnas sekitar dohot sekitarna. Di ima di na marhite na marlas ni roha hita, di na toho ma tutu, songon pandok ni ompunta. Hatop inna adong ni aduna, leleng adong ni paimana. Dobo ma di ari sadari on, di na marulaon hamu, na pasahathon sulang-sulang pahompu, manang pe manang mangadati naung gabe ate. Marhite i laengku ito, dohot saluhutna hamu, dohot hami, idok hami. Bah, sai dapot ma tutu di hamu angka na niluluan jumpang na jinalahan. Nang di hamu angka itongku, suang songon i nang di angka bere nami saluhutna, di angka na marsikola pe tutu, di parbisuhi, di angka di parsikola. Songon di angka na metmet, di boru magodang. Suang songon i nang di hamu angka laengku, dohot ito nami, songon hata na matua dohonon nami itongku. Andor hatiti, andor togu-togu ni lombu, andor hadungka togu-togu ni horbo. Pengpeng hamu saur matua, paereng-ereng on sude angka bere nami on. Leleng hamu mangolu sahat tu na mangereng-ereng pahompu. Sidok boti ma dohonon nami nang di hamu saluhutna, hudohani hami angka raja ni amangboru nami, lae nami angka na martinodohon. Las roha nami laengku amangboru. Di na sada tahimuna, sada iring, sisada urduk hamu ima di na ulaon ni angka iboto nami dohot lae nami on. Na marhite i amangboru na basa, dison hami ro do songon tonga ni punguan, songon na pasahathon saotik anggaran dasar laengku ito. Tung songon dia pe annon na boi tarpatupa i, hita do na patupahon i laengku da ito da. Jadi songon i ma annon, otik pe na so sadia dipatupa ni hami punguanta, ba so hata na matua dohonon, sititi ma gompang golang pangarahutna, otik so sadia annon pinasahat ni punguanta i, ba Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna di hamu ate ito ate. Jadi tarsongon i ma na ro parmusik nami, naeng ro ma hami marsahathon. Asa baen hamu ma na hombar tusi. di hita nunga tung masa las roha di tingki on. Tarlumobi ma di Tuhanta naung mangalehon tingki di hita apala di tingki on, i ma punguan Las ni Roha di tingki on. Nunga mulai sian na sogot manang mulai sian angka tingki-tingki na salpu, nunga tongtong hita di bagasan angka sada ni roha laho padimun-dimunhon ulaon di bagasan sadari on. Jadi molo tung pe songon on di haroronami, di kehadiranta apala di tingki on, las ma rohamuna, ala mardomu tingki godang dope angka na so boi ro dison ala ni angka kesibukan na asing. Jadi di hamuna angginami, songon i ma nang di angka ianakhon dohot angka boru na dison. On ma sejarah di hamuna pada tanggal sadari on, tanggal 17 bulan 2 taon 2026, tepat muse hari Imlek. Jadi godang marlas ni roha di hamuna. Hita pe marlas ni roha apala di tingki on. Jadi di haroronami, mulai sian angka na marpungu-pungu hita, ba las ma rohamuna, molo tung pe annon songon dia na boi dipasahat punguan i, uli ma rohamu, las ma rohamuna, jala hita do na mambaen, hita do na manjalo. Songon hata ni na matua do tong dohononnami, ba sititi ma inna sigolang-golang pangarahutna, tung otik sadia pe annon na boi dipasahat punguan i, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi sidohononnami tu hamuna angginami, sai anggiat ma di bagasan sadari on, tongtong do dohononnami selamat berbahagia. Asa anggiat lam tu bahagiana hamu, sonangna hamu annon tu joloan on, tarlumobi laho menanggung-jawabi angka ianakhonta, borunta, di sude angka keperluanna, tarlumobi di angka parsikolaonna. Jadi asa anggiat annon jolma na hasea, jolma na boi mangalehon angka las ni roha di hamuna natuatuana, di hita angka natuatuana. Jadi songon i ma muse nang di sudena hamu keluarga na marhahamaranggi. Tongtong do dohononnami asa di bagasan angka hasadaan ni rohamuna laho padimun-dimunhon nang di angka na maranggi nang di angka na maranakhon. Asa tongtong ma songon hata ni na matua na mandok, asa sada ma tutu hamu daion aek, unang dua songon daion tuak. Jala sidohononnami, anian ma pagabe, tumundalhon sitadoan, arimuna do tongtong gabe, asal ma tongtong hamu sahata saoloan. Jadi i ma sidohononnami, molo tung pe annon dijalankon hami pada saat hami songon anggaran dasar i, las ma rohamuna anggia, las ma rohamuna inang. Adong dope na mambaen? I ma. Olo, jadi amang na malo nami, asa ijalan hami hasuhuton. Ala hami pinompar ni Silahisabungan do, asa baen ma mars Silahisabungan i. Jadi songon i. Di hamu raja ni dongan tubunami saluhutna, raja ni boru, raja ni hulahula, raja ni pariban. Lumobi ma tung adong di angka raja ni hulahula, aleale dohot saulaon ni bona suhut di bagasan tingki on. Di sude pangurupionmuna i marhite tangiang dohot sibahenon ni tangan, ndang tarbalos hami. Martangiang ma hami tu Amanta Debata, asa ditambai di hamu angka sinamot di angka tiur ni pansarian gabe na niula, sinur angka pakpahan tu horas nang hajolmaon. Hami na manjalo nuaeng di bagasan tingki on bona suhut, asa bagot ma i na marhalto niagatan di topi ni robean. Horas suhut bolon na manjalo tu gandana di hamu sude na mangalean. Bape las na pinatupamuna i inda sipailohot i. Sai lohot ma angka pasupasumuna tu hami tu joloan ni ari on. Mangihut do dibaen hamu marhitehon dengke sitiotio, dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke sahat. Rajanami, anggiat ma tutu sarupa nidok ni badanmu, rajanami, nang ni pinta ni tondimu na pasahathon i tu hami asa lam tu tiona di hami angka aek inumonnami tu joloan ni ari on. Lam tu mokmok nami manganhonsa, jala mudurudur tu dolok tu toruan di angka pupus ni tondimuna i tu joloan ni ari on. Dapot angka na niluluanna, jala jumpa angka na sinalahanna, saut angka sitasitana tu joloan ni ari on marhite angka parsikolanna. Horas nang helamu nang borumu, i ma anaknami. Rajanami, di na pinatupamuna i tongka ma dohononnami mangula tois hamu dohot mangula holit. Tung hubereng hami do las ni rohamuna i na pasahathon i tu hami saluhutna di bagasan tingki on. I ma dengke sitonggitonggi, dengke sahat, dengke sitiotio i. Anggiat ma lam tonggi angka gula inumonnami tu joloan ni ari on, sahat angka na uli, sahat na denggan. Rajanami, dapot ma songon nidok ni natuatua, asa bagot do i na marhalto niagatan di topi ni robean. Horas jala gabe do hami angka gellengmuna manganhon jala di bagasan las ni roha. Tu hipasna ma raja ni hulahulanami na mangalean. I ma tutu, songon i ma hatanami, rajanami. Sada hata ma hita sude ate. Dia, hombar tu panuturion ni natuatua. Borhat hamu helanami. Ndang dope on. Hombar di panuturion ni natuatua nangkaning, dung marsijaloan hita di angka huhuasi ni sipanganon, pintor borhat ma gellengnami pasahathon pinggan panungkunan. Rade ma hamu manjalo, rajanami. Gabe, gabe tu, mulu. Jadi, mangkatai ma hita angka amangboru. Gabe, tulang. Dison nunga sahat pinggan na hot mardongan boras siriburribur dohot demban mauliate. Las mangihut dison ringgit sitio soara. Asa hot ma tutu di angka partuturonta, hot ma di angka partuturonta. I ma tutu, rajanami. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna angka amangborunami dohot berenami, pahompunami saluhutna, lujuluju ma dalan ni angka pangomoan. I ma tutu. Songon napuran mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parjumpaanta di hita na marhulahula boru. I ma tutu, rajanami. Asa tiar ma dalan tu julu, tiar nang dalan tu jae. Dohot ringgit sitio soara. Tangiangnami antong tu Tuhan i, asa tio ma panilionmuna, tio nang mata ni mualmuna, tio nang angka pansarianmuna angka amangboru. I ma tutu, rajanami. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia na nidokna. Tung tangkas ma dia hatahon amangborunami sian i. Gabe ma angka na horas, rajanami. Sungkun ma tutu sungkun ni raja i, jala tangkas ma alusannami gellengmu Silalahi. Rajanami, raja ni hulahula. Di panggabean parhorasan do di haroan na uli, haroan na denggan, rajanami. Mauliate ma angka amangboru. Asa marsiangkup songon na hundul, odor halak songon na mardalan. Tangkas ujung Purba, tangkas ujung Angkola. Asa tangkas hita manuba na marhulahula boru, sitangkas na uli, sitangkas na denggan, di boaboa, di panggabean parhorasan. Tung ro dipatangkas amangborunami ma sian i. I ma tutu. Di sitangkas na uli, sitangkas panggabean. Amangboru, bete jo. Gabe ma jala horas raja nami, nunga sahat di hami dison. Pinggan na ho, boras pir tondi, na borang tiar dohot ringgit sitio soara, pangalusi. Alusan nami ma sungkun ni raja i di angka sitangkasna dohot di angka haroanna. Raja nami, di taon 10 taon na salpu, dung diparhela hamu hami helamu Silalahi. Raja nami, molo pe songon i leleng adong pinaimana, hatop adong na niaduna. Ndang dohonon nami manarita hamu. Malahan lompit tangan do natuatua an, inang nami an lompit tangan martangiang tu Tuhanta i. Manangiangkon asa gabe na huula hami torop hajolmaon nami. Tarida do i raja nami parbue ni tangiangmuna i. Nunga gabe hami helamu Silalahi maranak marboru. Alani i ma raja nami, dipingkiri roha nami jala mangalualu anakkon nami pahompumuna i siangkangan i, ai boha do bapa, hita ndang hea marpesta, halak an marpesta i ninna. I ma lungun ni roha ni helamuna on dohot borumuna on. Nuaeng pe raja nami, di bagasan sada ni roha ma hami di na laho patupahon sulangsulang pahompu sekaligus adat na gok di bagasan tingki on raja nami. Asa tung sahat pasupasu ni raja i, imburimbur magodang angka pahompunta i raja nami, i ma tondimuna i, sehat-sehat helamuna on dohot borumuna parumaen nami, laho marmudumuduan tu joloan ni ari on. Laos sahat ma patupahon nami di adat na gok. I ma haroanna raja nami, di panggabean parhorasan i, asa i ma laklakna, i ma unokna, i ma hatana jala i ma na nidokna raja nami, gabe ma jala horas. Mauliate ma angka amangboru, di boaboa na uli, boaboa na denggan do tu giot silean i. Palias ma angka amangboru, molo manarita angka badan nami ndang di halak tois. Huboto hami do angka amangboru songon na nidokmi. Hatop adong na niaduna, leleng adong na nipinaimana. Ingot do ho di janji, ndang lupa di tona. Ari na uli na denggan on hape. Dison ma ate parjumpanganta, i do tutu, raja nami. Adat na gok hamu tu hami hulahulamuna dohot angka hulahula nami dohot angka hulahula nami, adat na gok tu hami. Asi roha ni Tuhan, marhite tangiang nami, jalo muna angka pasupasu songon on tu jolo songon tu angka lumobi sian angka Tuhanta. Gabe raja nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua. Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe na marhulahula boru, nunga tung tangkas dipaboa amangboru nami denggan di hamu di ari i manggaradat na gok di ari on. Ai nunga tung tangkas denggan, denggan hita marsipaolooloan. Ima tutu. Lumobi ma nang tu hela nami dohot boru nami. Sai anggiat ma tangi Tuhanta. Lumobi ma nang di angka pahompu nami dohot amangboru nami na matua. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Sai naeng nang sarumatua ma amangboru nami dohot hela nami dohot boru nami patogutogu pahompu. Sahat ma i tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Ima tutu. Olo, jadi basilean ma nang di angka pahompu. Tanggoli basilean do di angka parsingkoloanna. Imburimbur magodang i tamba di angka pangkat ni nasida, di angka parsingkoloanna. Tanggo ringgit, tanggo di pandaihonton. Sai tamba ma singkola ni pamotoan ni bere nami, pahompu nami di angka parsingkolaan. Tongka ma i sahat tu na panaitnaiton. Ima tutu raja nami. Sahat solu tinogu tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamu di ari na uli na denggan on adat na gok tu hami angka hulahulamuna. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Pasahathon batu ni sulang pahompu. Tiop. Ajari hami tulang, tu ise hami pasahathon parjolo. Pasahathon batu ni sulang i. Ima raja nami, di angka laho manggohi, manggohi naung gok, manuksuki angka naung suksuk. Molo songon i pe rupana raja nami, tung las ma rohamu manjalo, asa tung tangkas di na pinasahat ni pahompumuna i las rohamu manjangkon. Songon i ma dohonon nami raja nami. Gabe amangboru. Tor pasahat hamu ma jo tu Sibatuompungna. Jadi songon i ma angka Ompung Joi ro pahompunta pasahathon ma tu dia gabe hilian jalo hilian. Las tangiangkon ma angka pahompunta i dohot helanta i dohot borunta i. Pohol ma ompung, pohol ma ompung pahompumi. Marsinggang sude, marsinggang tu ompung i. Ia. Iya. Kembali ke tempat semula. Jadi songon i angka amangboru. Gabe tulang, gabe. Nunga sahat tu nia suhuta te. Tu pasahat ma jo tu nia angka panandaion, sulubi di siompang na opat i ma jo ate angka amangboru. Gabe tulang, gabe goari tulang. Pasahat ma jo tu paraman ompu ni. Inna roha, ndang pala marsipatangkasan be hita, nunga marjodo, nunga marjanji na tu ari sada ni angka beremi mandapothon hami angka hulahulana ate. Olo. Di hamu haha ni parhundul nami. Gabe amang, gabe. Rap hami dison dohot beremi, boru nami, i ma borum. Ditatap ho jala dibereng ho di ari na denggan on, dapot las ni rohanta, mardame sonang hami mandapothon hamu. I ma na manggarar adat na gok. Beremi helanami, borunami i borum. Las dohot dison angka pahompunta. Mangido hami di hamu haha ni parhundul nami, asa rap manangiangkon hita lumobi di pahompunta on. Asa imbur-imbur magodang i, pepet ni matua dohot tamba di angka parsikolaanna. Gabe amang, gabe. Jala nunga hubereng hami dos ni rohanta, apalagi do pastoran lumobi hami di anggi ni parhundulmuna. Nunga tung godang hujalo hami batu ni sulang ni pahompunta i, i ma songon gambiri. Molo pe songon on na tarbaen hami di hamu haha ni parhundul nami, na laho pasangaphon hamu amang tu anak ni dainang. Otik pe hupasahat hami batu ni sulang ni pahompunta i, las roha ni haha ni parhundul nami. Sititi sigompa golang-golang ni rautna. Otik so sadia be na boi hubaen hami paberehon nami tu hamu haha ni parhundul nami batu ni sulang ni pahompunta i, ditambai Debata godang pasu-pasuna. Emma tutu. Dos rohanta ma. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di na ro hamu tutu anggi ni parhundul nami. Tangkas ninna parsoburan, tangkasan do parjampalan. Tangkas do hita martutur, tangkas do dohot di parjampalan dipatupa hamuna. Di hamuna anggi ni parhundul nami marga Sinaga. Mauliate godang do dipasahat roha nami tu hamuna. On ma tutu dipatandahon bere nami hita na marhaha parhundul. Tung songon on pe tutu tingkina, las ma rohanta isi, las ma roha ni badanta ate. Jadi sidohonon nami tu hamuna anggi ni parhundul nami. Nunga las roha nami tutu dipasahat hamu do songon batu ni sulang ni borunta i tu hami. I ma haha ni parhundulmuna marga Sagala. Ndang barani pulut hamu tutu marhajophon i ma batu ni sulang na pinasahat ni bere nami. Di ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on, sisada boru ma hita, sisada pangaleanan tu marga Silalahi. Marhitehon bere nami di bagasan tingki on, anggi parhundul nami ma hamu marga Sinaga. I ma tutu di ari na uli, di ari na denggan on. Sai anggiat ma tutu bere nami on dohot boru nami on, sisada boru hita di bagasan tingki on. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon ma siganjang umur di nasida tu joloan ni ari on. Tu dia pe halak i mangalangka, sai tetap ma dapotan angka parsaulian. I ma tutu. Di hamuna pe boru nami, nunga tangkas hubege hami di bagasan tingki on. I ma naung pajumpang hami dohot anggi doli nami marga Sinaga, anggi ni parhundul nami, bahwa ho boru, molo di jolo nami, boru Sagala ma ho. Jala on ma tingkina, boru Sagala ho di tonga-tonga nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai rumah tangga na bahagia hamuna, jala rumah tangga sitiruon, manang tu dia pe hamu mangalangka boru dohot ho bere, sai anggiat ma dipasu-pasu Tuhan, manang na di dia pe hamu karejo, tongtong ma sai diramoti Tuhan tu joloan ni ari on. Antong dohonon nami ma hata ni na matua, asa tampulan ni Sibaganding ma inna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita saluhutna sai marsipairing-iringan. I ma tutu. I ma hata sian hami, hahadolimuna. Tu pahompumi balik. Suang songon i ma nang di namboru nami, namboru na matua. Namboru, sai anggiat ma tu joloan ni ari on siganjang umur ho. Sai anggiat ma namboru na boi ho tutu di tonga-tonga ni marga Silalahi, na gabe ina sitiruon. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, anak nami on dohot boru nami on marpinompar on. Asa songon hata ni na matua i ma tong sidohonon nami tu boru nami dohot tu hela nami. Asa tor hadungka inna tanggo tali ni lombu, tali pasa tanggo tali ni horbo. Pengpeng saur matua ma ho namboru paihut-ihut pahompu sian bere nami on. Sai tongka ma tu joloan ni ari on panahet-naheton. Sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma sidohonon nami namboru da. Jadi bahwa naung boru nami on di jolo nami, boru Sagala, baen dainang ma jo boras piri tu nasida. Boras, baen ma boras piri inang. Tu berenta dohot tu borunta. Ia, boa-boa tu hita angka tulang, nampuna mobil kendaraan BB 1723 YF, tolong jo digeser. Ndang dohot pahompu nangkin BB 1037. Jadi, nunga be amang be? Nunga be, kong. Antong, na malo nami. Gabe, Ompu. Asa hujalang hami haha ni parhundul nami, paborhat hami dohot uning-uninganmi, amang. Gabe, Ompu. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, otak sahuta, na ro tu pesta uju. pahompu, pahompunta on tu hami, Ompung Baona. Jadi alak mauliate ma i Tuhanta i, ala boi hita sehat. Jadi dison hami ro eda, marhite na mambahen silong-silong ni pahompunta sadari on, dalan na martangiang tu Tuhanta i eda, sehat-sehat ma eda, panjang umur ni eda, asa anggiat boi mangajar-ajari angka pahompunta on dope tu joloan ni ari on. Jadi dison hupasahat hami eda ulos on, unang ma dilehon ulos on bereng eda, tipis pe on. Apala ma pasu-pasu ni Tuhan i tu edangku da. Songon i ma eda sidohononku. Mansai las roha marhite pasu-pasu ni Debata di bagasan partingkian on. Di bagasan tingki on ito, di na diuruhon ho, i ma pahompunta na pasahathon sulang-sulang pahompu, i ma ompungna hami marga Sinaga hula-hulam. Anggiat ma di bagasan tingki on sahat ma sude angka na uli na denggan, tarlumobi ma di anakkonta, tarlumobi ma di pahompunta. Dison ito, huboan hami dison ulos pansamot. Anggiat ma manamoti na uli on, manamoti na denggan di pardagingonmuna ito da. Tangiangnami tu Amanta Debata, anggiat ma sai pengpeng sarumatua ho ito tu joloan ni ari on, asa adong mangajar-ajari. I ma anakkonmon, helanami on, borunami on, parumaenmon dohot pe pahompunta. Asa songon nidok ni na matua ma dohononnami, asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu. Pengpeng ma itongku sarumatua, jala patogu-togu pahompu. Ima tutu. Paduahalihon ma eme sitambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, sude angka pomparanmu diparorot. Ima tutu. Ima tutu. Amang parmusiknami, asa boan hami ulos pansamot on, baen ma musik na hombar tusi. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho ale Sinasaba, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamot on. Anggiat ma hita sipasiala horas-horas, jala pengpeng saur matua hita be. Anak pidong na gabe helangku, boru pidong na gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, parbue hita di angka na hurang denggan. Taparsiding taparsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Taulahon holong na marsihaholongan, tapaudu hita tu dolok tu toruan. Horas. Uduti ma rajanami tu he. Denggan basa i, apala di bagasan tingki on ma hita martamba marlas ni roha. Apala di bagasan tingki on, ulaonta sadari on dipatupa hamuna tu hami natuatuamuna. Parese so ketua. Habis baterai harus saya do. Dalan nami martamiang ro hami pasahathon ulos tu hamu. Anggiat ma antong ulos las ni roha tu hamu tu joloan ni on. Ulos gabe tu joloan ni ari on. Sai anggiat ma hita baen Tuhanta di hamu pasupasuna i, marhite ulaon sadari on, marlipat ganda ma ro pasupasuna tu hamu, asa boi angkeonmuna tu angka pahompunami on, tu pahompu tu joloan ni ari on. Jadi tung songon i pe annon ulos na hupatupa hami on, tongtong ma las ma rohamuna. Tung tipis pe on hapal ma pinasuna tu joloan ni ari on tu hamuna. Songon i ma sidohononku tu helangku dohot tu borungku. Gabe nang, gabe. Hela, on ma ulos hela, bahwa ulos hela on naung digarar ho marhite pahompungku, sulang-sulang pahompu tu hami. Anggiat ma marhite ulos sadari on sai tamba bagak ma suratmu di perkantoran da hela da. Tamba tiur ma simalolongmu laho mamereng angka surat na nilean ni komandanmu da hela da. Songon i ma ho boru, molo pe manuntik ho, sai jelas-jelas ma baen. Molo dipaidop do robion, bajalo ma da boru. Unang lean hancuba di hancuba. Jadi on pe di bagasan tingki on, anggiat ma tu joloan ni ari on nang tangiang nami pe sai Tuhanta ma na mandongani hamu. Pas do songon hatangku nangkaningan. Sai anggiat ma rumah tangga na bahagia hamu tu joloan on, asa adong parboru-boru pahompungkon. Asa anggiat ma songon nidok na matua nami, palintang pagabe na nitabo-taboan. Molo marsipanolong hamu na dua, arimuna gabe jala boi parboru pahompungkon. Ima tutu. Simonang-monang ma amang parmusik nami, baen ma na musik asa peak hami ulos hela on. Nang pe ganjang do sidalananki, tongtong do bohi ni borumi dohot pahompumi na sai mian di batangki. Di sada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i, pos ma roham inang borumi, donganku gabe saur matua. Unang sai lomos be roha inang simatuaku di langka ni helamu. Tung godang manggoda di pardalananki, tu borumi do rohangki. Huingot do ale inang di poda ni dainang i, sipait tubu i. Ia borumi inang parumaen na tinodo, donganku gabe saur matua. Nang pe ganjang do sidalananki, tongtong do bohi borumi dohot pahompumi na sai mian di batangki. Nga ma i labe mandarmu. Ba marhobas so tu angka ulaon ni hulahulami. Ba on ma pangke da hela. Hela na burju. Dison hami ro mangampehon parompamuna da. Anggiat ma tu joloan ni ari on sian hami ompungmu, tulangmu, martangiang hami tu Tuhan i, marhitehon na huampehon hami parompamuna, marhitehon naung manggarar oma dohot bapa tu marga Sinaga. Ro hami pahompu pasahathon parompa on, anggiat ma songon ganjang ni ulos on, ganjang ni angka umurmuna tu joloan on, songon torang ni rambu ni ulos on ma tu joloan ni ari on angka parbinotoan dipasupasu Tuhanta tu hamuna. Molo pe marsingkola hamu angka pahompungku, sai Tuhanta ma mandongani hamuna, dapot na niluluanmuna, jumpang na jinalahanmuna. Songon na nidok ni matua, didok ompung, biar pe marsingkola hamu, cita-cita nami didongani Tuhanta hamu asa pangkat hotang sior-sior ni anduri. Di parsingkolaan pe hamuna pahompungku, sai tongtong ma Tuhanta mangalean uli. Songon on pe parompa on hupasahat hami tu hamuna, las ma roha ni badanmuna, las roha ni tombumuna da pahompu. Gabe ompung. Rubu gelleng ni mananda, harajaon ni Rap ma ho na mangguruhon hata ni Debata, singkop ma baen di ho, magopo do moromoro, ai tung do Debata na sumarihon ho. Diboto do holsomu, anakhon ni arsamu, ditotop do pardapolanmu, di gabe sahitmu, di apul rohamu. Ulaon na jat diula anakkonmu, sai juti ma rohamu, so tung gabe lilu ho. Unang alang ro tu Tuhan, unang lidia pake malangka. Ro arahon sudena angka na banggi tu Jesus ma pasahat ngolu ni Debata rade manjalo pardosa na godang, ai apusanna iluilu ni alamsan ala dosa i. Unang lalot sian saporti on, so binoto marujung ngolu on, sai manatap tu ginjang tu sampulu on, na manongtong horas marhata ho. Oh, gabe jala horas. Alai tor sali hundul ma baen sian i ate. Olo, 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 olo. Jadi mangarade hita angka na tahatai. Mangarade ma sijalo parambe, hita ma manjalo. Boi do jongjong manang dibaen kursi dison. Haha ni hela. Pintor dibuat hita ma jo kursi di bana i. Haha ni hela, si Hutti Ampang. Isa. Pos rohamuna angka amangboru marhite tangiangnami, jaloonmuna ma gok angka na uli, gok angka na denggan dohot angka pasupasu sian hami angka hulahulamuna. Hupasahat hami dison songon ulos ni daging, ulos ni daging. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas, las dipaherbang Tuhanta tanganna laho mamasumasu hamu. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Asa tampulak ni Sibaganding di atas ni pangiringan. Horas hamu angka na marhahamaranggi na mariboto. Asal ma tongtong denggan, denggan hamu marsipairingiringan. Emma tutu. Ampehon. Ya, kembali ke laptop. Jadi songon i ma. Loja ifoto sasada. Loja ifoto sasada. Ifoto po, ifoto, ifoto. Ifoto sasada. I jabu ma ra parfoto. Eh? Ai on do suhut bolon. Oh, i do ate. Olo. Ai tong do so masuk RCTI. Olo, olo. Lobi annon hape padian ni ate. Adong na tindang di on ni. Oh. Ka marselfie. Ima tutu angka amangboru di apangaron do jutim. Dituturi ho ulaon ni anakkonmu dohot parumaenmu di balas ni roha. Mangido hami sian angka hulahula angka amangboru pariban. Unang tundalhon ajar-ajari anakmu dohot parumaenmu dohot paradaton i. Pasahat hami songon ulos ni ulos ni badan. Asa dohononnami songon hata ni na matua. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni lombu. Sai saur matua ma amangboru paribanku patogutogu pahompu. Sahat ma tu marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Molo pe tading songon anak ni surat ate. Jadi songon i ma, molo hita di pudi ni hasuhuton ma. Sai hasuhuton annon tor hita ma. Asa ta Bu, sian tinodohon ni bapa ma hami nang pe songon i. Ndang so, ndang adong be udan parjakarta kan, hami ma surat mewakili. Tamiangku da hela da. Sai saur matua ma ho dohot borungkon. Asa adong mangajarajari pahompungkon. Jala nga timbo sikolam hela, ingkon do timbo annon sikola ni pahompungkon da. Baenonmu da. Ia, dohot ho da boru da. Sai on pe na hudokkon tu hamu songon huboan hami. Songon ulos tu hamuna mangulosi badanmuna, mangulosi torimuna ma on. Anggiat ma tu jolo doron, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalo. Pir ma tondimuna, lojuloju ma dalan ni pangomoan. Emma tutu. Anggiat ma tu jolo doron dipasupasu Tuhanta, asa pangkat hotang mambahen sirsir ni dolok. Di Buntu Raja hamu nuaeng karejo, anggiat ma tu ibu kota. Jadi on pe ulos on, huampehon hami ma on tu ho. Di ho pahompu. Sian ompung, on ma ulosmu da amang da, da lae da. Ya, biar pe ndang dison tinodohonmu, ma di sini ka, satu lah yang, kau lah yang minta ya. Jadi ima tutu, angka hami da. Mauliate ma di Amanta Debata Pardenggan Basa i. Mauliate ma nang di hita. Boi ture ulaonta ima ulaon na pasahathon adat sulangsulang pahompu. Alani di hamu laengku dohot itongku, anggiat ma nian tu joloan on lam sada rohamuna, lam denggan pansamotan tu na mangihut, didongani Tuhan hamu jala dilehon hahipason di hamu. Anggiat ma tutu Tuhanta ma na mandongani rumah tanggamuna sian sadari on sahat tu joloan on. Ndang songon i di berengku. Berengku si Prima, kamu udah makin besar. Minta doa sama Tuhan itu biar kamu diberkati, diberi jalan, biar kau sukses dalam sekolah, biar apa yang kau cita-citakan nanti bisa tercapai dengan berdasarkan doa kepada Tuhan, ya. Sehat selalu kalian semua, ya. Bereku sama yang dua lagi, ya. Oke, makasih, ya. Menjadi keluarga yang bahagia sampai selamanya. Di sini ada kami, Amang Bao, kami nggak bawa apa-apa. Mudah-mudahan godang manang otik, puji Tuhan, boi ma dipake halak eda tu na perluna. Mauliate. Sadari on marlas ni roha hita, mandok mauliate hita tu Tuhanta Pardenggan Basa i, di na mangalean ari na denggan tu hita di bagasan sadari on. Denggan ulaon on mardalan di bagasan hahipason dohot angka las ni roha di hita. Jadi di hami ito lae, saotik hata sian hami, sai las ma rohamuna, na tamba, sai tu ganjangna ma umurmuna, sai lean Tuhan i ma hahipason tu hamu. Songon hata ni natuatua ma dohononku, ganjang aek bondar, tio aek sumur. Sai siganjang umur ma laengku dohot ibotongku, dohot sigodang pinompar. Emma tutu. Hupaduahali hatangku, andor hadingka ma tanggo ihot ni lombu, andor hadidi tanggo ihot ni horbo, nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Laengku dohot ibotongku. Jadi tu berengku, bere, kami tulangmu di sini datang berdoa, semoga apa yang kalian cita-citakan dapat tercapai, belajar keras, bekerja keras, semoga sampai tujuan, sampai cita-citamu, sukses selalu di hari kemudian. Demikian sepatah kata dari tulang, terima kasih. Tuba, na baru ansugari, jalo na baru hamuna mangadati, tong do tu horongku kadokku. Jadi hira ganti ni kadokku inang, ho manuhor maning aha da, sehat-sehat ma. Eda, ini kado dari keluarga Kak Yohana, kemudian Mak Pael dan keluarga kami, Eda. Mudah-mudahan berguna. Jadi adong do tongtong dikirim paribanmu ate sian Medan. Otik so sadia pe las si Sari. Las ma roham da. Boi tapaidop musikta. Nga, amang parmusik nami. Asa hot hami, pe hot hami ulos nami, baen ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma di Tuhanta. Mungkin apalagi songon angka hulahulanta tung malas, las sia rohana sian nangkaning, apalagi ma hami pariban siolahola saleleng on, mungkin sungkunsungkun do jolma. Ai leleng ma i nga balga ianakhonna, boasa saonari mangadati inna. Sai hera na so hea ilean hami masukan tu ho. Alai i pe las rohanami. Di taon 2026 on dipatupa ho ma adat manang sulangsulang pahompu. Gok ma, golom ma angka pasupasu i taon 2026 on sian angka hulahulanta. Alani na hudok tusi pariban, adat sabotulna ndang holan formalitas mangalap pasupasu do. Unang dipingkiri harugian dohot dia, parhitean do mangalap pasupasu. I ma hata ni angka hulahulanta nangkaning, angka natuatua, di na mangalean angka pasupasu tu ho. Na hudok disi pariban, di taon 2026 on, hot ma ho di paradaton i. Sabotulna nunga burju do hami saleleng on, paloas hami ho tu paradaton. Ndang boi hian. I do, ndang boi hian, holan mangihut-ihut do ho. Alai las ma rohanami disi. Nga dioloi ho be hatanami, nga dipatupa ho be angka sipatupaon, tarlumobi mangalean sulang, manjalo sulang-sulang pahompu sian hulahulanta. Alani, sahali nai hudok, papos ma roham, ikuti ma adat i. Unang songon nangkaningan i, nga boi be ho tu jolo ari aha, paganti-ganti hita, unang songon hami. Jadi pos roha i da. Jadi alani ma. Jadi molo pe songon hita angka paribannami, ba on ma ida. Songon dia do na marpariban, songon dia do na mangadati, songon dia angka manjalo sulang-sulang pahompu. Alani dohononnami ma songon hata ni na matua-tua. Asa horbo sitingko tanduk ma tu siapang na mau, parmata mangalualu di huta i mangalualu, di balian i manggagat. Hata pasupasuon na pinasahat ni angka hulahula dohot angka raja di bagasan sadari on, ampu hamu ma martonga ni jabu. Asa eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do silaon tua, sude ma hita diparobat. Ba, tutu. Simonang-monang ma. Jadi, tu inanguda ma, atik boha adong dohonon ni inanguda. Sai las roha di dohot tu ianakku dohot pahompu niba. On ma mungkin tingki manang waktu na terbaik di na manggarar adat hamuna tu hulahulanta. Jadi sai anggiat ma marhitehonon anakku dohot tu adik, sai anggiat ma tutu sai lam ditambai Tuhan pasupasuna di hamuna, sai lam sehat hamuna, panjang umur, tarlumobi ma angka pahompunami dison. Sai anggiat ma tutu di bagasan parsikolaan, totap dilehon Tuhan hahipason, tarlumobi bisuk na sian Tuhanta i asa dihampehon di nasida, asa anggiat ma pahompunami on, ianakkonmuna on, na gabe anak kebanggaan, anak na sian sioloi ajar ni orang tua, tarlumobi sioloi ajar ni Tuhanta i ate. Asa tongtong ma aha na sinangkapan ni rohamuna, tarlumobi angka pahompu on, asa dilehon Tuhan ma i saguru tu lomo ni rohana. Jadi di bagasan tingki on, adik dohot tu anakku ate, songon pangganti kado. Jadi tung sadia pe on, adik, pangganti kado na sian paribanmu dohot edam, ba las ma rohamuna manjalo da, adik. Jadi hupasahat ma ate. Lehon do hahipason, boi hita marpungu apala di tingki on. Tu hamuna paribannami, tung mansai las situtu do rohanami apala di tingki on. I ma di naung manggalar utang adat hamu tu hulahulanta. Asi ma roha ni Tuhan tu joloan ni ari on. Lam tu hipasna hamuna, lam tu sadana rohamuna, hipas sehat nang ianakkon naung dipalumehon Tuhanta tu jolonta, tu jolomuna, boi nian on gabe sitiruon manang gabe siihuthon hata ni Debata. Asi ma roha ni Tuhan, sai dipasupasu ma hamuna sian on tu joloan ni ari on. Songon tamba ni ulos na naeng pasahatonnami annon, adong do ganti ni kado songon sian hami paribanmuna. Las ma rohamuna manjalo i, sai dipasupasu Tuhan ma angka aha na pinasahatnami. Songon hata ni umpasa ma sidohononnami. Tabu, mardompakkon mata ni ari. Di naung dipasahat hamuna adat na gok apala di tingki on, sai hot ma di hamu angka pasupasu, laho marhajophon angka na sinari. Emma tutu. Emma tutu. Jadi, i ma tutu. Jadi, dipasahat ma jo songon ganti ni kadonta tu paribanta, asa nasida ma annon manuhor aha na porlu di nasida. Pasahat. Jadi, hira-hira. Puji Tuhan, boleh sampai saat ini selesai acara uda kami, tante kami, dan adik-adik kami di sini. Doa kami sebagai borumuna, kami mendoakan semoga ke depannya uda kami, tante kami, dan adik-adik kami boleh menjadi keluarga yang bahagia, diberkati Tuhan, dan menjadi terang yang menerangi, gitu, menjadi contoh bagi kami, keluarga baru, agar kami semakin banyak referensi yang baik untuk ditiru. Semoga dengan selesainya acara ini juga nantinya, uda kami, tante kami juga semakin sehat, semakin bahagia selalu. Sekian, terima kasih. Tuhan berkati. Di punguan, jadi songon sian hami manimpuli tutu songon nidok ni natuatua, hatop adong niaduna, leleng adong pinaimana. On ma tutu nunga sahat be na pinaimanta na taparsinta saleleng on, nunga sahat be dibaen hamu adat na gok sulangsulang pahompu tu angka hulahulanta, bagas dohonon ma songon nidok ni natuatua. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Ba Debata do silehon tua tu joloan on, ba Tuhanta ma na parorot hamu. Emma tutu. Simonangmonang ma. Jadi, amang parmusik nami. Gabe, Ompu. Ala suhut bolon sian Silalahi do, baen ma jo na hombar tusi, alai loguna Sitalasari. Tolu sahundulan. Mauliate. Nion pangarintaranna. Oh, tolu sahundulan. Ea. Kami na mangalopan ria, jongjong na sama siriang hita manortor. Riak ma hita mangerbang manortor, mangalo-alo haganupan sidohorta. Tondong pangalopan gogo, ro ma na sama siroha nami marsomba. Poda hinan hanami na lepang, unang marembang bayaran simaluku. Na siap pangkuan nami, gual na siap magorangi. Ase manortor hanami on, na marsadina, na martondong, maranak boru. Na siap pangkuan nami, gual na siap magorangi. Ase manortor Aduh, ipar-ipar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami antar sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 Minang Isos Hotel. Bayar, bayar dengan piring kartu. Nikah kasih tanda dengan adat. Masuk, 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 Minang. Reba parkir. Iya, ada paribannya. Masuk, masuk, Minang Isos Hotel. Horas. Mauliate ma. Di na di Mirnena, di joget kaliwat kan jamberi kareona. Gua tambahi do dangang. Pagi saja sitambahi ari, bagus le, magde diegan. Oh ya. Jadi songon i ma di hita. Di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Sitolu Ompu Sisiama. Boru, bere, ibebere. Dohot dongan tubu na ro sian Kalsim, rap jongjong ma hita. Hita sude, asa tor tarida simosimona. Ho ma parpudi annon na tingga, ha? Tuson ma hita. Tapaganjang tusan, asa ibereng ibotonta nian ate. On pe. Molo tohonan i ndang pola marmusik. Annon pe rampak mangkatai hita. Dohot di punguan i hatahon ma annon dohot ni sektor ate. Parjolo pasahat ma sian Si Raja Bonor. Nion ma amangboru, na hujalo hami angka parsuhion i. Gabe tulang, gabe. Si Raja Ratus. Gabe ma, gabe. Si Raja Uruk. Sian boru Parsanggoman. Asa ibege hamu antong. Asa bereng hami angka tulangmon, ndada sangkum i. Jadi ala sian sektor do on, adong do di tahinta ndang hon hatana. Mauliate ma di Tuhan, parjolo tu Ompu Joi, kaka Ompu Joi. Kaka Ompu Joi, ala sesuai di na tabaen di anggaran dasarta. Molo tung pe manjalo sulang-sulang pahompu, adong do anggaran dasar sian PTTSB sektor 2. Alani i dohonon nami tu kaka, ansim ma on tu sira, jala tonggi ma on tu gula. Sititi ma sihompa, golang-golang ma pangarahutna, tung i dope na boi dipasahat PTTSB sektor 2, sai godang ma pinasuta, pasahat. Dohot songon ulos na hujalo hami parsuhian Kak Risonda, ro do hami pasahathon ulos na marrambu. Anggiat ma Tuhanta na mamasumasu i, nang tu hamuna laenami dohot ibotonami saluhutna berenami. On ma ulos parsuhian sian Sinaga PTTSB sektor 2. Asi ma roha ni Tuhan, lam tu sehatna hamu, lam asa na boi pagodang-godang berenami saluhutna. Tung tipis pe ulos on, sai hapal ma pinasuna. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Jadi songon i ma. Molo pe sada silompa gadong sude hita papuli. Molo pe sada hita mangkatahon, ndang sude ma hita taruli ate, tapangke tingki. Alani i, boha, di hamu angka paribanna, boru Sinaga dohot berenami. Sahat. Ala dilehon do hahipason di hita boi pajumpa na marhulahula marboru. Alani i sian hami saluhutna hulahulamuna, Sinaga, boru, bere na adong di Dairi on. Ro do hami dison I ma pasahathon dalan ni tangiangnami, i ma ulos siganjang rambu, ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat tu joloan on dilehon Debata angka na uli dohot na denggan di hamu, asa manang aha pe sangkapi hamu tong dipatulus Tuhanta. Hagabeon nunga dilehon Tuhanta, hamoraon dohot hasangapon nama siluluanta. Alani i dohononnami ma songon hata ni natuatua: Lomak inna bulung ni silinjuang, lomak so binaboan. Asa dos rohamuna sekeluarga dohot ianakkonmuna, manang aha disangkapi hamu, hamoraon, hagabeon dohot hasangapon, ro ma i na so pamotoan, bahenon ni Tuhan. I ma tutu. Antong andor hadungka ma na togutogu ni lombu, tali pasa tali ni horbo. Sai saur ma hamu matua, patogutogu pahompu. Sahat ma i tu na marnini marnono. I ma tutu. Ala nunga sahat dibahen hamu di bagasan adat dohot uhum. Sahat-sahat ni solu ma na sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Sai sahat ma gabe jala horas hamu sakeluarga. Tongtong dipasupasu Tuhan. I ma tutu. Songon i ma hata, molo adong dope tamba ni angka dongan, mauliate. Santabi ate, Ompu Joi, dohot di hela dohot boru. Ala ndang boi ro ketua cabang, jadi titip do ulosna da. Las rohamuna ate. Jadi songon on ma muse ate. Unang pala mangaliat hita, langsung ma. Alai unang marsisorosorohon, asa bagak ibereng Jerman i. Olo. Ate, benar ate, na jagar i jolo-jolo. Baen amang gondang sitotoran, coba tidak baen. Gabe, Pu. Tuhan i. Ya, ada tulangnya. Adong do hami marlas ni roha di ulaon sadari on, i ma naung manggarar adat na gok hamu tu hulahula i. Dipasupasu Tuhan ma keluarga hamuna, sai dipasaut ma angka na sinangkapan ni rohamuna. Di haroro nami dison, adong do dipatupa STM, i ma anggaran dasar, hita do na patupahon, hita na manjalo, songon i ma ate inang. Molo nga asa jolo dipasahat ma, asa sititi ma sigompa, golang pangarahutna. Otik so sadia pe na pinatupa ni STM-ta inang, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma di hamu keluarga Situmorang. Tamba ni di las ni roha nami. Adong do dipatupa STM, i ma sian parsuhian. Sian parsuhian na sahat tu STM, i ma ulos, tung songon dia pe ganjang ni ulos on, ba sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, jala sai torop ma angka pinompar. Ima tutu. Ihutmi ma muse di hami, adong do tong sipasahaton nami. Asa sahat ma dohonon nami na nidok natuatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, tali pasa ma ihot ni horbo. Sai penggeng ma hamu sahat tu na matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat ma solu, dihole tu bontean ni Tigaras toho di rondang ni bulan. Sai leleng ma hita mangolu jala horas-horas, huhut diramoti Tuhan. Ima tutu. Jadi di parmusik nami, adong dope sian angka ina? Oi do, sada hata ma ate. Di hamu parmusik nami, naeng pasahat ulos ma hami, baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe tulang. Alana liburan i on ari Imlek. Jadi adong berangkat na deba mangebati huta ni angka na tondongna. Jadi manitik nasida. Molo pe tung sorpi hupasahat hami, las roham amangboru da. Gabe tulang, pasahat hamu ma 19 lembar. Jalo hamu, jalo hamu. Hami Manalu, bona tulang Sitohang, bona ni ari Sihombing, tulang rorobot nami na mabahen, nang di hulahula na marhahamaranggi Manalu Madura, nang songon i nang hulahula na marhahamaranggi Sihombing. Laos molo siap pangidoan nami, laos mangihut ma nang di hamu hulahula ni anakkon nami Sigalingging, Hutauruk, saluhutna ma hulahula naposo. Asa rap masuk ma hamu saluhutna raja nami. I ma elek-elek nami tu hamuna saluhutna. Gabe horas, pas hami tingki. Hamu bere nami, pasahat sulang-sulang pahompu tu hulahulamuna marga Sinaga. Sai gabe jolma, gabe keluarga na denggan ma hamu tu jolo angka berengku, songon i nang angka pahompu nami. Di songon hata Di ginjang arirang, di toru panggomgoman. Panggomgoman. Badanmuna na so jadi sirang, tondimu marsigomgoman. I ma tutu. Lomak silinjuang, lomak na so nibaboan, na so nibaboan. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. I ma tutu. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, sitorop rambu. Ganjang jala torop ma begeon nami sian hamu, jala barita. Mana cucu, cucu? Horas ma sibegeon nami tu joloan. Mauliate ma, ditambai angka anggi nami. Bere lalahi dohot di bere boruboru. Dison ro do hami tulangmu. Dohot do hami marlas ni roha, i ma di naung songon na hudok nangkaning, nunga tercapai cita-citamu. Nga leleng on dibagabagahon ho, jala ahu pe sering do husungguli. Alai asi roha ni Amanta Debata, tarida ma sadari on, dipataridahon do denggan basana i, dioloi do pangidoanta. Jadi songon ro do hami tulangmu, dalan nami mangido tu Amanta Debata. Huboan hami do ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Anggiat ma marhite ulos on, tangi ma Amanta Debata, ditangihon ma tangiang nami, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di rumah tanggamuna begeon nami, tu joloan on sahat tu na saur matua hamu. Jadi tung songon i pe annon, ulos na boi tarpasahat hami tulangmu, unang bereng nilena bere da. Alai pos do roha nami angka tulangmu, di tangiang nami, tangi do Amanta Debata, jala sahaphononna i alai manjangkon ma partondionmuna. Jadi, songon hata na matua ma dohonon nami tu bere nami, ala naung gabe do ho bere maranak marboru, mauliate ma di Tuhanta. Asa andor hadungka ma inna tanggo tumogu lombu, andor hatiti tanggo tumogu horbo. Sai asi ma roha ni Amanta Debata, sai penggeng sari matua ma bere nami, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini marnono. I ma tutu. Jadi, tambahon ma muse songon hata ni na matua, asa i ma sitamba tua ma inna parlinggoman ni dengke na mokmok. Asi ma roha ni Amanta Debata na martua, horas ma hamu diparorot. I ma tutu. Asa sahat ma solu sahat tu bontean Tigaras. Leleng ma hamu mangolu, dipasupasu Tuhan. Nunga sahat hamu gabe, alai sahat ma tongtong horas-horas. I ma tutu. Tamba dongan ma. Taon on mulai taon 86 on diihuthon ho. Ulos on pe mulai taon 86 nunga husimpasimpang hami on. Jadi las ma roham bere. Molo hami na saleleng on tarpaima hape las roha di bagasan tingki on, tarida ma na hupaima hami. Antong siganjang umur ma hamu na dua. Mangihut ma angka pahompu nami on, boi haduan songon hamu. Alai unang be marutang ate, haduan da. Ingkon gabe lebih hebat sian bapa dohot oma, ate. Jadi tamiang nami luhutna. Nunga denggan mardalan ulaon on. Dipasupasu Tuhan ma hamu, tibu ma hamu tong dapotan angka parsaulian. Ndang dohononku be anak dohot boru, nunga adong. Alai angka parsaulian songon naung pinarsinta ni rohamuna. I ma tamiangmuna, tamiang nami, sian si Toga Hariara tulangmu. Jadi ulos on, ala nga ulos sakti on, ala nga leleng husimpan hami, pasti do las mangulosi daging. Alai lapatanna hami mangido tu Tuhan, asa diulosi ma hamu di bagasan partondion. Ima tutu. Tame ma on, las ma roham tong. Sai siganjang umur ma ho, penggeng ma ho saur matua. Jala di bagasan ni i, adong do tong anggaran dasar, on ma berma. Anggaran dasar i pe, patudu jo hepeng na i nga malak rai, ala nga tong disimpan leleng. Jadi, las ma roham manang otik so sadia na binahen ni punguanta, pokokna i gabe manambai las ni roha, ganjang ni umur ma ho. Da, i ma sian hami si Toga Hariara, ndang pola ganjang be dohonon nami. Hupasahat hami tu haha doli nami. Angka bungana i paulak muse annon. Ate na. Sisada hata ma inna hami, Borsak Sirumonggur, luar biasa do. Hupasahat hami tu. Sada do Borsak Sirumonggur. Hupasahat. Mauliate ma di Tuhan. Di bagasan sadari on singkop ma saluhutna angka pinomparmi, anakkonmi pasahathon angka adat na gok tu ho bere. Martangiang ma hami tu Tuhanta i asa tu tingki na mangihut dilehon Tuhanta i lumobi di ho hahipason nang ganjang ni umur. Pos ma roham, asal dipasahat ho ma dirim tu Tuhanta i, sai na tamba ni Tuhan i do hahipason dohot ganjang umur di ho berengku. Songon i ma dohononku, gohangku ma songon nidok ni matua. Asa andor halungka ma tu magulombu, tali pasa tu magorbo. Pengpeng ma ho saur matua sahat tu togutogu pahompu, sahat ma ho tu na marnini sahat tu na marnono. Ima tutu. Jadi songon i di pahompu nami Silalahi. Di pahompu nami, nga dijalo ho be patujolo ni pasupasu ni Tuhanta, ima pasupasu pahagabeon i. Nga singkop be ho maranak nang marboru. Pangidoan nami tu Tuhanta i, di angka ni on, di anakkonmon. Tu joloan ni ari on, sai anggiat ma gabe anak na hasea on, anak sipajolo on, na olo mangihut jala na olo pangihutan. Ia di jolo on siahaan, di pudi sipaimaon, di tongatonga siarungguan. Pos do roha nami molo di bagasan tangiang hamu. Di ariari na mangihut, di saluhutna pinomparmon. Donganna ma tongtongon nang di parsikolaan, jala dung singkop di parsikolaan na i pasupasuon ni Tuhan i ma angka na ringkot di angka ari na mangihut i, dison di angka pinomparmon. Dison hami sian tulang mangihut manang tulang rorobot, mangihuthon marga Sihombing. Huboan hami do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Parhitean nami do i mangigil sian pasupasu ni Tuhanta. Asa tu tingki na mangihut on, dilehon Tuhan di hamuna siganjang ni umur, ganjang di hamu barita gabe, ganjang barita horas. Molo tung sian rambuna i, sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta i. Antong gohan nami, songon na nidokkon ni matua, simonangmonang ma. Asa pinagohon hujur ma inna di jolo ni tapian. Tu ari na mangihut on, jaloonmuna pasupasu ni Tuhanta i. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Ima tutu. Gabe jala horas, simonangmonang ma, hupasahat hami ma tu. Pasahat hami tu tulang manalu. Songon i do di ho, Inang. Nunga tutu digarar ho adat na gok tu hulahulam marga Sinaga. Sai anggiat ma Inang tu joloan ni ari on dohot ho Amang, dipasupasu Tuhanta hamu tu joloan on di na manjalo, di na mangalean adat na gok hamu tu hulahulamuna marga Sinaga. Nang songon i ianakkonmon Inang. Anggiat ma jolma na hasea tu joloan on dohot boru na hasea on, asa tongtong Inang marlas ni roha ho tu joloan ni ari on. Songon na nidok ni umpasa, umpasa ma di sidohononku tu hamu simonangmonang. Ende ma inna pujipujian, tangiang pangidoan, pininta ni ulaonmuna sadari on Inang tu joloan ni ari on, martambatamba ma parsaulian. Ima tutu. Pasahat hami tu bona tulang nami Sitohang. Sada hata. Ro do hami ito Ompu Joy. Punguan Borsak Mangatasi Nababan, boru, bere, ibebere sektor kota. Torop so piga pe hami na ro dison ibereng hamuna ito, nga i tangkas ra diboto hamu bahwa pada hari on na tong do marulaon, i ma dongan sapartangianganta boru ni Parpalastik. Jadi las ma rohamuna na ro hami, na pala piga ro pe hami ro tuson. Dison diboan hami do tong ulos sitorop rambu nang songon i ulos parsuhian. Tambana dohot do anggaran dasarta. Hupasahat tu hami tu hamu da ito. Manang na sadia pe tahu i, sititi ma sigompa, ulang-ulang pangarahutna. Tung sadia pe na sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Nang songon i di hamu keluarga di bere nami. Sai tongtong ma diramoti Tuhan hamu ate, bere. Dipasupasu Tuhan ma hamu. Olo, tulang. Dilehon Tuhan ma hamu di gogo, di roha, di pingkiranmuna. Songon nina ni situatua, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Sai dipasupasu Tuhan ma hamu, nang sai didongani Tuhan. Ima tutu. Songon i ma hata kami. Lam pasahat. Nian tong hami martangiang tu Debata. Anggiat tu joloan on lam ditambai ma tutu pasupasu di berenami tu joloan on nang anggi borunami. Asa lam tamba angka na uli na denggan di nasida. Antong songon hata ni umpasa ma dohononnami, asa andor haruka ma togutogu ni lombu, tali pasa ma talitali ni horbo. Pengpeng saur matua ma angka berengku saluhutna tu joloan on, patogutogu pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Simoramora ma tulang. Mauliate. Tulang. Hita ni pasupasu tu berenami on. Baen ma jo gondangna di hami si musik sionompudon, Aek Sibulbulon i. Iya. Huta sionompudon i. Alai sude na gelleng hita menjadi hahurangan. Anakhonki do hamu rahasia. Nang so tarihuthon ahu pe angka dongan, ndada pola marsangkal disi. Alai anakhonki do na jadi hatinggalan sian dongan na godang nai. Hugogo pe mansai arian manggodari, laho singkolahon gellengki. Na ingkon ro singkola, so sambing botu pola, singkat ni na tolap gogongki. Hoi, hoi pe ahu inanta, tu dolok tu toruan. Mangalului ngolu-ngolu na boi parmodarian. Asa sahat gelleng hita, sai sahat tu tujuan. Anakhonki do hamu rahasia. Maragam-ragam do anggo sinta-sinta di hita manusia. Marasing-asing do anggo pangidoan di ganup-ganup jolma. Hamoraon, hagabeon, hasangapon i do dilului na deba. Di na deba asal ma tarbarita goarna tahe. Anggo di ahu tung asing do sinta-sinta, asing pangidoanku. Mansai andor pe unang pola mamisa hamu tahe di ahu. Sasudena na huboan i ndada i saut di ahu. Sinta-sinta di ahu tung asing situtu do tahe. Tungkang ni rohami sambing do na huparsinta-sinta. Dung denggan ni basa, basa ni roha na hupaima-ima. Asi ni roha ma ito, unang loas hamaila. Beha roha dohot mahatam alusi ia. Alusi ia ito, alusi ia ito, alusi ia ito, alusi ia, alusi ia, alusi ia, alusi ia. Anggo di ahu tung asing do sinta-sinta, asing pangidoanku. Mansai andor pe unang pola mamisa hamu tahe di ahu. Sasudena na huboan i ndada i saut di ahu. Sinta-sinta di ahu tung asing situtu do tahe. Tungkang ni rohami sambing do na huparsinta-sinta. Dung denggan ni basa, basa ni roha na hupaima-ima. Asi ni roha ma ito, unang loas hamaila. Beha roha dohot mahatam alusi ia. Molo sian hami horong ni hulahulamuna marga Sinaga dohot rombongan, nunga tung singkop pasahat hami angka hata tangiangnami. Gabe tulang, gabe. Alai atik tung hurang mangkilala di rohamuna angka amangboru, mangantu hamu di hami angka hulahulamuna ate. Songon patujolo ni pangampuon. Asa horbo sitingko tanduk ma tu sisapang na ualu. Parbotua mangalilik di marmata mangalualu. Manggagat di hau marontong i mulak tu huta maringalungalu. Hata tangiang, hata poda pasahat hami. Anggiat ma antong martua Amanta Debata mamasumasu. Horas ahu mardalandalan, mangomo martigatiga, di huta ndang marmara, di balian na so jadi mahua. Jadi songon i ma jo amangboru, atik tung adong dope ulaonmuna, ulehon hami ma tingki tu hamu. Gabe ma jala horas rajanami. Istirahat ma jo hamu satongkin, asa hujou hami jo angka hulahulanami di bagasan tingki on. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami. Sagala. Bona tulang, tulang Sinaga, bona tulang Sitanggang, bona ni ari Sijabat, tulang na robot Simarmata. Pangidoannami, sauduran ma hamu sude rajanami, na patut i jolo, i jolo ma. Ia. Sian Pangururan, Tano Simbolon. Mangkalashon i ma na pasahat adat sulang pahompu ho tu raja i tong dongan tubunami, tu hami Sinaga. Las rohanami laengku dohot di ho ito. Songon nidok ni natuatua, hatop inna adong niaduna, lilin adong pinaimana, bangko do i molo di hita halak Batak. Alai tung mansai gok jala las situtu rohanami angka ompungmu, tulangmu sian Samosir. Dung dipasahat ho nangkin sulangsulang pahompu adatmu tu hami, las sian rohanami. Alai laengku dohot ho ito, molo tung songon on pe toropnami, angka ompungmu, tulangmu na sian Pangururan, nga marsibotoan hita disi ala ulaon tong disi. Jala holan hami do angka tulangmu na tinggal di bona pasogit. Las ma roham da lae da dohot ho ito namboru. Namborungku da. Jadi lae, ulos on hita do mambaen on. Alai molo pasupasu sian Debata do. Da? Tung songon on pe ulos na ganjang, sitorop rambu sian hami angka ompungmu tulang ni amangboru hamu, unang dibereng ho ulos on da. Tangiangnami i do. Nunga be tubuan anak ho dohot tubuan boru, dipasahat Debata, dipangido hami angka ompungmu. Nuaeng pe dohononnami ma songon nidok ni na matua, tubu ma inna hariara di holangholang ni huta. Nunga tubu be anak dohot boru di ho lae dohot I ma tutu. Sai tamba ma i bisuk jala ingkon na malo. Da lae da. Jadi amangboru, alai ison do dohot pangolian ni na martinodoh on. Alai umjolo ma hami ate. Gabe tulang, gabe. Boha, nga boi pasahatonnami amangboru? Marsiarisan ma jo rohangku di angka rajanami. Di bagasan tingki on, di na manggarar adat laenami tu hulahulamuna marga Sinaga, taruli hami. Ompungmu marga Sitanggang na sian sitiotio dohot na sian Silalahi. Barita i na nilugahonmu, i ma paradaton i tu haha partubu, anggi partubunami marga Sinaga. Nunga tung mansai las rohanami, las roha ni tondinami, tarlumobi ma nang tondi ni amangborunami na hinan. Di siala ni laengku, ndang piga sirungkas tumambor di bonana. Ndang piga na boi patupahon angka na songon on. Di paralangalangan boi tarpatupa ho adat on maradophon hulahulam marga Sinaga. somalna nian na nilugahon ni si Bursot do sitatap. Alai ndang pola ilugahon si Bursot sitatap, boi tarpatupa ho adat i manggarar adat tu anggi partubunami marga Sinaga. Sai inget ma hamu na hujoloshon. Jumpa di ho songon nidok ni situatua. Asa binaga ni Sihombing pongkahan ni Tarabunga, husanggar amporik hu Lubang Satua. Sinur ma pinahan ni laengku, gabe ma na niula. Otik dapot ho sian balian, tu gandana ma i di huta. I ma tutu. Horas ma hamu pardalan-dalan, mangomo ma partiga-tiga. Antong asa masihorasan hita laengku. Asa dohononku ma tu ho hata di parsilalahi. Asa manlumpat ma bangkurung hu songkir ni hudali. Sataon ma hamu mangula, pitu taon ma mangallangi. I ma tutu. Malum ma sahitmuna saluhutna, ndang pola itambari. Antong amangboru, molo tung na boha pe annon na boi tarpatupa hami. Songon ulos na bidang sitorop rambu, sai anggiat ma mangulosi badan i mangulosi tondi, alai na pos situtu rohanami. Apala tulangmu parsitio-tio dohot parsilalahi, godang dope tugasmu hanon hujoloshon, na laho siulahononmuna, maradophon raja ni hulahulamuna. Alai na pos situtu do rohanami tulangmu bona tulangmu marga Sinaga. Asa anggiat jumpa di hamu songon nidok ni situatua, asa balistang pagabe denggan tu na butaboan. Arimu do sogot gabe, ala nga hubereng hami hamu amangboru masipolo. I ma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma antong i di rondang ni bulan. Nunga sahat ho patupahon adat na gok, sulang-sulang pahompu. Tu anggi partubunami marga Sinaga. Anggiat ma sahat hita tu parhorasan, saluhutna ma hita tu panggabean, huhut digomgomi Tuhan. I ma tutu. Antong hata i hata tambahan sian horong ni hulahulamu. Tu bona nian. Parjolo mauliate tadokkon tu Debata. Ala na dilean do hita sada tingki, i ma na mangalean adat na gok tu keluarga Sinaga. Dison hami jongjong sian ompung. Barangkali ompung nama ate amang inang, marga Saragi Simarmata. Nian adong do poda sian huta, na adong disi ma jo. Molo boi nian parnamagokkon sesuai tingki. Ala na godang amang inang karejonami di luar sebenarna. Godang do hami i Perumnas, alai ala ni hata ni itongku, hamu ma jo, jala husungkun muse piga-piga angka abangku, amongku na di Sidikalang on, boi do hamu dua tolu halak, inna. Jadi tung songon on pe parjongjongnami, las ma rohamuna. Jadi songon hata na parjolo termasuk tu namborunami, tu itonami na matua. Ai dia nangkin ito i, songon hubereng na sogot adong do husip-husip. Mauliate ma ito namboru, namborungku na matua. Dohot do tutu ho pasahathon adat, pasahathon sulang-sulang pahompu ni laenami, pahompunami. Jadi sai sehat ma ho ito, sai dongani Tuhan ma ho. Suang songon i muse tu pahompunami, baoa boru, i ma Silalahi dohot halak inang Sinaga. Sai tamba ma pansalongan di hamu lae pahompu, sai tamba pangkatmuna, sai lam jonok ma hamu tarlumobi mandapothon hulahula, apalagi songon halak pahompu boru Sinaga. Sai tamba ma ito pangkatmuna, sai tamba ma kesehatan, asa boi tong lam rinding pabalgabalgahon angka pahompunami. Asi ma rohana tulang. Suang songon i pahompunami. Idia halak i na tolu tehe? Di angka pahompunami na tolu. Di angka i bagas parsikolaan hamu amang inang, sai dapotmuna ma na pistar. Sai tamba ma pasupasu tu hamu, sai lam malo ma hamu. Suang songon i alana hubereng tingkina, sai na so dapot rongkap, sai dapot rongkap ma nian hamu. Jadi isi pe tong do hami mandok mauliate tu hamu. Songon i ma jo taringot tu ulos sitorop rambu. Santabi jo tu angka amangborunami na manuturi. Boha amangboru? Nian adong do isiaphon hami ulos on. Boha hira-hira? Hami ndang berani hami langsung tuson, tuson, tuson. Boha hira-hira? Tarsongon dia rajanami nuaeng? Sagala. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di laenami dohot ibotonami. Na songon on pe di parjongjongnami di apala tingki on lae, las ma rohamuna. Lae dohot ibotonami, tamba ma ganjang ni umur dohot las ni roha di hamuna. Di apala tingki on pe lae, songon hata na matua ma na mandok, tubu ma riara di holang-holang ni huta, nunga tubu di hamuna anak na boru dohot na sangap dohot saur matua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat Tigaras, nunga sahat sadari on, i ma niulaonmuna na mambayar adat na gok tu hula-hulamuna, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma sahat ni hata sian hula-hulamuna marga Sagala, mauliate. Inang ibebere pahompunami. Antong baen jo musik na ro do ahu sian luat na dao. tondimuna on. Anggiat ma angka rajanami, abing di abinganna, ompa di abarana, jujung di simanjujungna. Hata ni pasupasu dohot na marhitehon angka ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ganjang barita uli, ganjang barita las ni roha, jala torop angka pinompar ni pupus tondimuna tu joloan ni ari. Ndang tarbalos hami angka rajanami sian angka pambahenan. Alai tung holong tangan marsomba pe hami ro mandapothon hamu songon las ni rohanami mandok mauliate di jolomu. Ba tung gok ma las ni roha ni raja i. Jadi didok na tuatua, ndang sundat pudung nang so sangkot gabe balia. Ndang sundat ulahonon uhum maradophon hulahula, nang pe sibahenon ni tangan na so sadia. Jadi alani rajanami, ba rade ma hamu asa ro hami. Pade musiknami. Asa borhat hami laho marsip manomba hulahulanami on. Baen damang ma na mardomu tusi. Songon i ma. Horas parmusik nami, parmusik na malo. Asa hualashon hami panggabean parhorasan na laho sitolopan ni Amanta Debata. Adong didok situatua, tinahu mauliate binahen tu panuhatan. Baen ma di hami gondang sitiotio, las padomu ma tu gondang hasahatan. Sahat, sahat, sahat ma tu parhorasanta. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Hujou hami di haradeon ni Hulahula nami tulang sijalo tintin marangkup, Sagala dohot rombongan. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di bagas partingkian on, di na ro joujoumuna amangboru nami marga Sagala, nunga rinding hami dison. Gabe ma raja nami. I ma di na manggar sulangsulang pahompu bere nami apala di ombas on. I ma tutu. Mansai las rohanta, suang songon i roha nami angka tulangmuna. Jadi di hamuna tarlumobi ma di bere nami dohot di boru nami di bagasan tingki on. Di hamuna bere dohot boru, di ari na uli, di ari na denggan on, di na manggarar adat na gok sulangsulang pahompu hamuna tu hulahulamuna marga Sinaga. Marhitehon di ulaonmuna sadari on, sai anggiat ma antong ditumpahi Debata hamuna, dipatiur Tuhanta ma angka langkamuna. Jala sidohonon nami tu hamuna boru nami dohot bere nami, sai anggiat ma ditambai di hamu angka bisuk dohot angka parbinotoan tu joloan ni ari on, asa boi hamuna lamu tu malona jala tu bisukna. Unang lupa hamuna pajonok diri tu Amanta Debata, asa lamu martambatamba di hamuna angka siadongon. Tarlumobi ma songon di namboru nami. Namboru, boru Sagala, mauliate ma di Tuhan, sehat do ho hubereng hami, i ma di na manggar adat sulangsulang pahompu ianakkonmu dohot parumaenmu. Sai anggiat ma tu joloan on, sai lamu tu goppisna ho. Leleng ho mangolu, ganjang umurmu, asa adong mamodamodai ni on angka pomparanmu tu joloan ni ari on. I ma tutu. Namboru nami. Jadi songon i ma nang di pahompu nami. Di hamuna pahompu nami na tolu. Burju hamu angka pahompu, oloi hamu angka ajar ni natuatuamuna. Asa anggiat lamu malo hamu, lamu tu bisukna, boi hamu muse gabe parkarejo ni pamarentanta, ate. Songon bapa dohot omak kan. Tiru hamu ma angka na denggan i tu joloan ni ari on. Mudah-mudahan ma tulang meningkat. Songon i ma sidohonon nami tu pahompu nami. Jadi sidohonon nami amangboru. Adong do huboan hami songon dalan ni pasupasu nami. Denggan tulang, denggan. Sada ma i tu namboru nami. Gabe tulang. Sada tu pahompu nami. Gabe tulang. Sada ma tu bere nami. Panogu ma annon na rohangku tulang. Paopathon manogu pampuhon ma sada nai tu tonga ni bagas. Songon i ma. Jadi gabe ma jala horas tulang, sada ma parsagoman tu pahompumi. Sa andor hadungka ma tanggo tali ni lombu. Tali pasa ma tanggo tali ni horbo. Pengpeng saur matua ma berengku dohot borungku dohot namborungku, huhut patogutogu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, marga Silalahi, tarlumobi ma di namboru dohot di bere nami, boru nami, boru Sinaga. Ala tangkas do hamu hubereng hami marsipaolooloan. Ima tutu. Asa aek marjullakjullak, marjullakjullak sian batu. Ia jullakjullakna i binahen ma i tu tabutabu. Pasupasu nami angka tulangmuna. Pasupasu ni hulahulamuna. Pasupasu ni situan na torop. Ampe ma antong i di parsambubuanmuna, tuak di abaramuna, abing di abinganmuna, ampuonmuna ma antong sahat martonga ni bagas. Ima tutu. Hupasahat hami ma tu pomparan ni Ompung Si Raja na Mariata na sian Perumnas. Bongkor do inna sipaimaon, joujou do sialusan. Ito dohot hamu lae. Di gokhon dohot joujoumuna di partingkian on ro do hami sian atas nama punguan. I ma punguan ni pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan na i Marata, na tapatupa na di Perumnas. Di siala ni i ma ito dohot hamu lae. Di bagasan ulaonmuna di bagasan sadari on, na dohot do hami marlas ni roha. Di tanda ni las ni rohanami di partingkian on, di ibotongku dohot laengku, sian anggaran dasar i, Dipatupa punguan i do. Hita do na manjalo jala hita do na patupahon. Di siala ni i ma laengku, molo tung pe songon i na boi tarpatupa ni punguan i, las ma roha ni badanmuna jala las ma nang roha ni tondimuna. Asa mago do tong na marhalto dolok do anggo na marrobean. Horas ma laengku na manjalo di anggaran dasar i, hipas ma punguan i na mangalean. Ima tutu. Pasupasunami tu Amanta na martua Debata tu tingki ari na naeng ro marhitehon ulaonta, ulaonmuna di bagasan sadari on. Di ibotongku tarlumobi ma di namborunami. Di namboru adong do hata ni na matua na mandok, nibuat tobu marbanebane ma dung matua, sangkap di hamu di angka ngolungolu, sahat ma ho saur matua. Ima tutu. Di hamu laengku dohot ibotongku, hombar di ulaonmu di partingkian on, asa dapot ma songon hata ni na matua. Tubu singkoru di lambung ni tandiang, pangidoannami angka hulahulamuna, sian pomparan ni Ompu i Guru Tatea Bulan na i Marata na adong na di Parumnas. Dapot ma songon hata ni na matua na mandok, marurat hamu bagas tu toru, marbulung timbo tu gunjang. Sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Songon i ma di hamu angka berenami na tolu dohot berenami borua. Di hamu angka bere, nunga tung togos hami dibereng hami angka tulangmu. Anggiat ma tu tingki ari na naeng ro, dia pe aha pe na niulaonmuna, dapot ma i. Asa dapot ma songon hata ni na matua na mandok, asa jongjong ma di labuan, manatapnatap ma ro patangkahan. Di hamu berenami na tolu, dapot na niluluan, jumpa na jinalahan. Songon i ma sian hami, sian pomparan ni Ompu i na i Marata na adong na di Parumnas. Tu anggaran dasar na sian Ompunta Guru Tatea Bulan na i Marata na adong na di Perumnas. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, rajanami. Pariban na susuk, parlompan na tabo. Nialapan do manogot tinaruhon butari. Asa napuran sian Angkola, gambir sian Dairi. Di bibir do daina, di tolonan do tabona, baen damang ma gondang arangarang Dairi. Alani i angka rajanami, ndang apala tardok hami manang aha mandok mauliate tu hamu, na ro di balga ni rohanami. Alai molo pe tung holan tangan marsomba di jari-jari sampulu, unduk simanjujungnami ro mandapothon hamu, tung gok ma las ni rohamuna. Sotung manarita badanmuna, sotung manarita tondimu. Sai tangiangkon hamu ma lam undenggan di angka parngoluon tu joloan ni ari on asa boi di angka ulaon las ni roha lam umbalga baenonnami. Jadi molo tung songon dia pe di haroronami rajanami, las ma rohamu manjangkon di haroronami. Songon i ma dohononnami. Gabe, gabe, Amang. Bersiap hita. Di hamu pande musiknami. Asa borhat hami manomba hulahulanami, tulangnami dison, baen hamu ma na mardomu tusi. pasupasu di ulaonmuna, di ulaonta di bagasan sadari on. Asa dohonon nai ma hata ni na matua, asa horbo sisapang na ualu ma inna parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Di balian do i antong manggagat, di huta do i anggo marngalungalu. Pasupasunami, tulangmuna, hulahulamuna, marga Sinaga, suang songon i nang amanta raja, raja na nidapot, situan na torop, asa pe mantong i di parsambubuanmuna, tuak di abaramuna, abing di abinganmuna, ampuonmuna mantong sahat martonga ni jabu. I ma tutu. Boha, amangboru? Togu ma rajanami. Hutogu hami. Gabe ma tulang, gabe. Amang pandenami. Laho pampehonnami ma pasupasu tu berenami dohot tu borunami. Toguonnami ma martonga ni jabu. Baen damang ma. Persiaphon hamu ia boras pir. Aek sitiotio. Baen hamu aek sitiotio, boras pir. Setia, setialah, setia sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setia? Setia, setia, setia sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoa sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoa sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kesetiaan? Berdoa, berdoa, berdoa sampai mati. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang di dalam kesepian. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Ku menang, ku menang di dalam peperangan. Ku menang, ku menang di dalam kesepian. Ku menang, ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit. Haleluya, dia hidup. Haleluya, dia naik. Roh Kudus turun. Sahat, sahat i solu, sai sahat, sai sahat, sai sahat, horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu, molo masihol ho hasian. Eta, eta. Oh, tu jabunta, di GKPS tu jabunta, di depan GKPS i. Oh. Luar ni tohonan nangkaning. Na so manjalo dope sian hahaanggi pinompar ni Ompu i Baturaja, masuk ma tu tempat. Ise? I ma tong. Na parjolo angka suhu ma na marhahamaranggi.